asaba goteba nga ikiama gyo ODM ge kwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Wancho muligiriri kuya kigimana ndengolo tevinga twachage tu mwaka mutambu 2025 amanga korekanire gati yabo no kwigurigeta sendi yetu bya Soko TV kibono gya chire na mbeyemo aseliro bali gusina somo gusi amenya tu mwacho muligiriri 2026 ngoche mwacho muligiriri kerego che gutwara marora maya na ndamo tunyara kabatokoranga kitoko gendra busyo uruga iga sebinyo na soire bone go mwacho muligiriri kukoganiria umwaka 2026 urumu ya mongote happy new year abono no igwetu mwacho chinkoko bono ngonyanyukire chombe ngonyanyukire na namone meyega ngokorekanire togate naro Merry Christmas and Happy New Year tumerane 2026 asumuru gito Soko bakire Italiane Nino Santonia magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakebusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mbiyamono mwancho murigereria bwa Soko TV rietariane Hassan Nyang'au umurwaniriria gwikirugukyo bwa musiye kurwase gwadia mawagwa ari county ya Nyamira igonkubaganiria Christmas yekia amuno mwako moya ogocha mochinge Christmas ya somogoko mababarigereria bayase para asitinga kietiga erinde ntutwara mubasa kanonde tanyara no mwako moya tanyare ko batoko kora magendramo na guchenga mbiyamono nyasaba sesini Yohana isano na isato ekifungo kiaye kia gatano na limo kole ndaye keru wa the time na bagosoma wansera ekifungo kia gatato oturumbo kego chinse igego kwana iga bagate baringaneri asoko motema banyore njira yoko mosoera kolende Yesu agekumba akarika nekiara kiaye inse bagakwana linganeri asinga nchoko motema egere banyori ginto gyoko mosoera abantu mbale bagocha sore bagukwania bakoletere story osibare talingana geterigo kwanwa egere banyori ginto gukwana kurwa somo nuo egere kebe sababu yogo chikogote bagangwa kwanete omuntu igwalingana kurwa somo nuo igagotega egera nyore sababu yeringana yogocha aiga Yesu oreturu mukungo yomo oyogwatetwe orego korobonyaka bone kerare twase Yesu ekerengerero ky'abantu baria taringane kina bategete Yesu anachiro mukungo oyo mukungo yale koirwa sabagambi bekenyorekyo osebense yo ngona chiro arenge kina lakini bakamonetera Yesu egere bamoteme Yesu barenga nkera gukwana abo omwana Nyasaye igogotemwa asamangana mange kero bamwira ase Yesu agekumbanse takwa na kende lakini akagoroka akabatebya ngo onye muntu nara asigatia ino utarakore bibe bonabo muntu mutanga ni kumwaka gosenerigererio bono rigeria
ekero muntu agocha mwao kero kene mambia gosocha service yao agokwana mangana gete okwana igoro yegento gete geta wenereti igako gotema aiwe ninki gokwana kurwa somo no egera lire gochimoino libenga naye kwali kwana Yesu gayegari ngigotemwa bagakwana mangana ya asoko motema gosembanyo lingana yoko mosoera igo bali kuriye Yesu igo bano mundekera gocha gokwana igoro ya nyarebe tali igoro ya nyarebe minute gokwana igata geto comment lingana atebe ngae ngwa kwanete naye igoro yelingana gete igo montago chicha ocha gote bi story yegento getayo egera igwinkyu gokwana ali minyoki ali teganya sa kolende naenda gotanga na sikira lingano ogokwana asini tukulia lero tote wasa mangana tote wase birengelio tote wase kinde gyonzi ekyo montago kwana oyo minto moligeria andonzi asore asemambi yabono ogochigosoka gochia segasi yawo bonto naro bekirenjera agotege akwana lingana egera aiwenkyo gwatora ari kobe oyegero nyare gosoerwa onyare kobe kubo shaidi botayo onyare kobe kwa ngaeno ena yangwa kwanete onyare kobe kwa ngaeno ena yangwa tebete bone rendo rubemeruao lenda nabantu ekyagera mbaroro bagogotega baiwenkyo kwana bagenda batebe ngomukungu ulia natebeteke omugako ulia nakwanete linganeli ngayo murandi ulia nakwanete osomuntu muskali ulia nakwanete andonzi asimone mambia bonega manganonzi okutebigwa igoro ya nyarebe tafadhali rendo rumemero wao ekera igotegire gokoria tora likobeka sako rendo rumemero wa mambia bono litukira chimatato okogenda se kendi gyose gokora manyanga shetani oteira abantu banyare gukwana igoro yao banyare gukotebya igoro ya mangana gete onyare kurusiwa egentora atebe asoko tewa na kobekwa aso shahidi botayo gose kobekwa asa matemo atayo gose kobekwa goba accused asegento darakora chunga ulimi wako lendo romemeru wao wihatane kuro chinkwana chitawenerete wihatane kuro chinkwana chitali aiga Yesu go bamotemete tali nganjezo batagete ko gusinde ekira batagete ko gambi muswati ulia kali ngo batagete Yesu akwana egero banyere lingana lyo komosoera Yesu lege koligwa Yesu age kumba akaligerera yanse keraligerera igoro akanyora ngagento nkeyo abantu bali baranyare gukwana akabata yo muntu mutangani oranyare ko mwakalige no mukungu oyo no liyo tana ko amagoso bonsi bakabwatejera bakagenda igegento kya koligwa nga njeso nkinaki akonacha ekero gosoma kuru ekefungike tangani ogoturumbo gochinse nabo konyoranga ekero Yesu atatora kende akira kiri asie komunwoye era aligetense agikumba kalikanze kagochikogoroka akanyora abantu bali baruroro nande bikoya ntebiga ingaba ruetoro gwansera abagaka abantu bali abakoro bali yose berete barabanyasemi nawo bachagete gosera tiango tusabe ngoira samu gosaba tusabe nyasaye asibambi yabone gatolende tata bwo kumenya sayo chironge wa mabera lenda chimeme cheito lenda nyasaye ebikoba beto asamangana toji watora litukulia lero nyasaye tomanye ninge metego ni ebekire inchira tokwane egere tobutwe gasi tua toleri ingana egere libe sababu egasi yemago sareka inga toleri ingana aso mu customer leta basa kogenda eno ne customer manchiro chigocha igata getagore lakini igata getenga tolegento kebe sababu abo atinchira nonye n'umuntu uri kogenda se byasara birya igago chikuatora lingana enyare ko besumo twamangana mayalero twamangana mayasema mbiga Kristo nigo nasabiro murigelyo yega ngandonzi asakogenda kende yonzi akokora nyasa omuru meme ruruya nomo ebikoba nyasa ebigose senia nande bigo kwana mangana maya ase kende yonzi akokwana na mosesenia asema mbiya bono yega na mwakira mafute kegera ya nyasaye na mubekira se chinyera chao cha borongi omwagate na kubimukirege kera ya nyasaye bokumem na sabire semere to byabwao nse amanyinga Kristo yesoro motolito. Amina. Jafet yageta mumanyi kurwa happy chajisuneka tiganya sae aba monaye aba mona mangana lyo okwana. Shalom. Eye ni Soko TV. Uboroso bw'umugusi. Mwancho muriria bwe Soko TV twekire chinga kichemerega abande mbali bagotebanga Christmas ninga kyomoyega ndio tumatinga nomoyega
andi twikire ng'antu nyasaye kara twanjire tutambuke aso mwaka muya mwikiri 2025 nemo kyo tukuba n'elichinga kichingia chemerega na n'omwaka muya obwate amagendero kigima olumulisia Eric Ongaga kurwe Nsoko TV uboroso bw'omuguse onye kubatira iburyo obosemya gusekero kindi gensigura y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakiresimi ase namba 0788666663 gose tulikirira yuko ry'email ensokotv.ke@gmail.com burigo nabugo tutarira service gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na rimwe asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kila muntu. Kegimo mwanchumu ligereri bw'Ensoko TV nande gutukwaligania sebambia bono nyaliko bagoswa ime yo murubiri Ensoko bwakire nando mwanchumu ligereri bunatoka tebo tambe andonse asole totaba ingoto itongo mwochochi watabanga itongo nogaya aigana botoka teba igo Linet yes nga itongo mwochochi itongo nogaya igo twakwa ni omugusio itandase saberete asembambia bono nakomotebi ngaso ime yo murubiri bw'Ensoko bwakire mwanchumu ligereri nande nere Jumatatu yo mweli omwaka o 2025 ndite yo tocha karole bweka ine daya amini Linet yes kwa na analiro maite Diana bono Linet agyo gendred mbiyande bwakire bya Innocent bwakire bya bano omwancho omurigerere no kwegena kwa nabunani gogendete bya andonsi asore kwa bokire bya anene ekero toreri tukorie Jumatatu yo mweli no kwegena kwa nenga nyasaye okorendere bya omwaka mugima kero kende Innocent umaite ekero omwaka ore gochaka goseririo omwaka gochaka ndiro konyora abantu tubwate expectations okonyora obwate noni gitabu kwarika malengo ya umwaka bitabu notebook njiro abantu baligete bintu biriyonsipi bagwetora baligerere naro chekero to geto mutenyo staba sa bari kumaki batawe ikabano kende nkeyo kirege ndago ita otebe gengera gorekana aikara banongo tenga omurigerere bw'Ensoko nga tego jalishanga onye turaikirania malenga ari kwa bwate yo mwako yiga o 2025 to kwa moyo cha muhimu nga onye nyasaye okubwerere nobugima na afya yawe nigerengia nobwate chinguru let's again try next year next year nere yo mwanchumu ligereri gikalitu kuliara misi okonyora ya soire 2026 nere Linet yagatebinga try again next year Linet sumuro bilito Ensoko bwakire tunaritego bateya marietonsi ni matetero binire rege bwatanete n'Ensoko bwakire gaiga tebyo murigereri nga kyokurukwa egere agona kunga Linet Nchabona ngoro kunga Linet nyambane karabono ngokwarigania ase omorobere mambia bene tusange kurubonega wika chinsa inyecha mambia eritkoria rero oncho murigereri n'inche ngoro ku Innocent onyango ngote inga bono rende tuikira iga tonyare ka batugutandika Diana na chete gutimuka balingana Ishmael na babegete Santa babegete Chikobi nkagerete ngambanya olete biegwa banyare tukabago sesenia omurigereri na komuira ase chitariki 25 bantu barosi ndagire nyinge sana bale batatu nyumba lakini bakarosi ndagira y'abantu 15 nabego nyarekana sai 15 na igutol diago tebyo murigereri nga toragere January neche bange January batebe go chagwesiga sigiyo kenyene asebono iga tigango toragere January gegoika naro twebange karo twikiro manyete emyaka ya kuruma iga abantu babere bagoteba ninga twebange January bantu bateba nga January ichi achire chinyinga ase bali bamenyira amatuka amange
kegocha tigechiche igento naroriro bongo bare mu bwasoira asabantu taribo na nemono courage yo abantu batwalire bono Elinet nere guchikobaira busio kende gyonskeli chikocha lakini igoro nari ngasigete chigwete tukaiga nyoro mungina no mugaka baikaranste bakurigereria bitabu bya bana bakora twagorire na hande rero mbikari koro kwa buna litwale gataba GH singiracha aro chemera mu ya chenchiri mwancho murigererire ndento matenga bono eikeli ya etana liemeyega yarenge menge boni gachinga kichugwa kachisabu chiki none nchekero narenge chinsemo chitawuni mategari naro chenga chinsemo chiri abantu abaikire abantu back to school bono gabaganda chiduka chibikoroto abantu abaikirororo chibagi nichichi sanduku ichiga chibox che skuru bono gana ri heka bagendete konya kwerobera lakini wiki ebonere mutu bono nali amangana akabwate tense machumuli liko igule Elinet atebanga mangana lia bwatete nanda na mono togotebia semambia bono so asomuro billion soko bwakire nanda na bogoto bwatia sensemo yo mtandao Elinet ntobwate na mbelito ye studio ngoko ya 0788 which was sia ngoko ya mentaro mwanchumuli geli nanda mono genda sensemeli ya Facebook naro na bogoto bwati bunen soko bwakire mwanchumuli geli na ensemo ya YouTube subscribe na mono nyara kwa tebia so operate semambia bono nimanyetenga unatwaga tebia nere Monday yo mweli mwanchumuli kili gwatigaliti se notebook yo mwaka 2025 kiligo segi akorekaniro nye getigaliti chitaika ibere na bagokora bagotebanga nabo kuira nonye ni chitaika chyo mweli unyari kwa bagwikira nikiliyoga netie semambia bono moy namba ye studio mwanchumuli omurire bwensoko nga onye kubwate iboririnde na bagotonyora gwetera se namba yetu ye studio eyure 0788 663 0788666663 oisoko twakira esimi gabu gosotorikire ujumbe gabu nigotoranyare ko batokonya soma ase enchira ya bene kigima nchumuligeri una kwegure kurwa Elinet semambia bono gotebinga nigotogendete go trend ase semeli ya Facebook nabo kunyara ko bago gosoro na namono nyara ko bago tonyora ase enchira wikero mbali bago to stream achete gusi kera naringa ase chinsemo chia kero kangonyoro mugako yo muko dangelinga Innocent bwakire mashabiki ya chakire gotomanya na namono lende ngoteba ngambia mono bali mogendete gubwatimiro bili tubagotebeke gusimbia tugukwana namono bateba ngalende naro injira tugo stream e audio yitu bale goteba mbiyere biri batotebiri tigatukwana bale noni chegindire na etari tkorinde gega nare gosoa etaone gega nkanyoro musubati getukondangeria ambassador gari Linet maito wiko umuntu akorangeri eretari awo ikora atenena ngamutebe baba nginyori ande kakitindi kokorore nsoko ngore kibatira kale ndio ndali yedia ndali devie kibatiro ale sesemo ya kabiri studio mwanchumuligeri mbaetache tagataba esinde gara tamete ngamute utarudi ejira detabwe kovanyira ndeti njena ira ni nani soko bwakire kibati lietaliria kabiruli totebi gakiri ya chalikaba monyonge monyonge na wote ngakoro kumonyonge kibati lieteli acha ali akanire bono tulibeke busirite kende uzinga monyongo kibati bochumuligire neche Innocent bwonyango sembambia warta watebiga saso murobeli bwesoko bwakire litonyara kwa batoko genda busilinet tete tuligere libali basoira so mtanda sembambia bono tonyara kwa batoko bakwania na namono tonyara kwa batoko manya ngaiba berete sembambia ye nindo chega iga Jessica Mura agoteba na tuligere Timoris Werengai Nyongesa ateba locked Werengai mambo vipi kera tuare Nyongesa liroro togotebanga ngalende bwakire bo so bali batanga bushire bagoteba ngetochi muno etochi deta kire wokeri gwa jirongo etochi yerere taliberera nerete taliberera sana etochi no nyangu siti manyatinga indunere liye tocha twakaro mwanchumuligeli Fred Moga komo kurwa chinsemo chia nyakemusia nyakemomisia na watebe secondary school missed call nyakenyomisia mwanchumuligeli na tebiwe atebanga no ale imeyo murubeli Jessica Mura ensoko bwakire watching live kuru chinsemo chia pipeline mbuya mono Barnabas ke basaga tebe ensoko de ya Innocent na Linet watching live kurwa doa Katari mbuya mono kurwa gitiesi bogichora nyamira bwakire buya and I'm watching live hadi tamati mbuya mona yonga Zakius Mumanyi Linet nindo che Linet mokogoti bobiero na alega iga mubwe kanetili etagoteba good morning akoligere likorwa chinsemo cha utawala mihango negatia bali basoira somurobeli semambia na monte toligere bali bali sensemo ya SMS na ande annamono nonye undosoira sensemo ya YouTube nabo nyara koba
kogosoa sumurubili sema mbia bono mbia mono omurigire bwensoko inyoranga nabo kunya gutorikira ujumbe tubwatie ase chi social media chitu ase ase chinsemo chi mitandao tonyore ubuna Ensoko TV soko swa YouTube gabo tubwatie Ensoko TV gogo tubwatie alafu o subscribe ekeremero ito ego gochira emo ase emo nigo orabego konyanyora ase nchira yoboime kegima aboigo ase nsemo ya Facebook inyoranga nare karo gwasoirororo gutubwatiore erinde tokine amonae naboigo nabo gutubwatia ase emitandao yonsi yekerero go tonyora Twitter tubwate buna Ensoko TV katobwatenga enamba yetu siminero ni gero 0788 666663 igabwe karo gwatorikire ujumbe yao gusena bogo twakira ujumbe yao gabu erinde onyare koba ko tubwatia ase enchira ya bene kegima kerondo cyo mungwana naroroire osoire gaiga ase ensemo ya SMS nigagoteba Ensoko bwakire nigakuru kwa Kirandi Dennis aka omusori bwegesusu kurwa Nakuru City asagoteba kurwa Nakuru Salams Club asatebrenga gwikaga chuba seito nigo abokire ime ya Ensoko bwakire. Asante sana Kirandi Dennis kuruchinsemo cha Nakuru naboigo oyonde nigatebrenga Ensoko bwakire nigo mukugaidibya krabona gotutainga agotuganeria ritkorigia takwanetirie tarakintu gotebanga mbya mono kigima abune gati abari bagendete gutuma ujumbe enekinga nae gwatumire ujumbe yao naboigo ase ensemo yende ndocho mungwana narokurukunga Robert Momanyi agoteba Ensoko bwakire niga gotonyora kurwa chinsemo cha Kitengela agotebanga amaiga aikere abagusi bonsi pi asebara kira kubaganiria batware umwaka omuya asante sana mwancho muligereri annamono no igweterende eronde niliogirigen sana Linet nindoche Dennis Kirandi gagenda sensemo ya SMS negatia mashabiki alitubwate na Mbeya makubwati murubili tubwensoko bwakire nindoche Bartolomeo Mumanya goteba Innocent na Linet wakire oyo Mumanyi na Ziporoye kuruchinse mu kiri cyanyancho na limbi yamono asogoso asumurubili bwensoko bwakira semambia boro dinyegenete ntwabegete post ito yalengali yabegetu nabantu baitu ba digital bale gote bangabono lende ekirogoso ime yomurubili semambia bono ntete kora bali konya babekire gucakira chinsa 10 konye ekikoski ensoko bwakire yachakire kubuguli imezigo yaye nagoso ime yomurubili semambia bono mwancho buligirili nindo chega iga swagateba Jared orule matuleti agoteba kuruchisa mu cyanya cici secondary school Nyamira County agoteba mbya bono no arime MBC yo mugati James Matena Kitengela Township Kajiado County President Buna Botambe uyu mumenyete na era ali Kitengela lakini Kitengela mubwate cisemo cino netwete by the way aya ekunete gaiga yatwete litugolie goro mwancho muligereri Nairobi igoro bantu bari nyumba bantu mbachie tiande nande natebeti kuno ni chisemo chia Luonyanza naro yatwete sana seito natebeti nga yabwa tuburangeti bumwe muri taturi yakendete job okwanyo seme out from Kericho Browns Simotwet Estate job seme okwanyo na Dorothy seme pamoja mbuya mono nindoche Taylor Mugusu Nduso watching live from Randani abo machoge borabu inoinde meyomorobeli mbako mweli Randani nekale chisemo chia bu machoge borabu asumulike ito Dominic Ondeli yakurukurwa ekerago choto irukeli mwancho muligeli Barnabas kebasagoteba Ensoko ne yamokurwa Doha Katari pamoja Innocent Onyango na Linet Nyambane nindoche Fred Mogana nyaraka bagosome yago nindoche gaiga mwalimu Charles Luanga agoteba nigali chisemo cha Nyamira County Kenyere basement well represented Monday loading up agoteba Weldon Nyaore baso imeyomorobeli Sylvia Mura Levi Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko agoteba na baso imeyomorobeli Salomo Nyoni good morning kurwa Boigesa village Kiongeti gata pamoja Benjamin Nyaboro agoteba good morning Nyaboro good morning from Netherlands great greetings to my wife Peace Linet na son Gleason okora Netherlands yenebwate abantu baroro gorando mungwanaro kurukunyariki ole chinseme cyo kurunga Rogers Nyariki no wale chinsemo giri cha Amsterdam nere ndo chega igateba nonde me yomurubeli bwensoko bwakire tebe Ensoko TV agoteba aba basoire me yomurubeli agoteba Kemi Phyllis Eden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kerbo Pande Elvis Pande umongi na Mocheche Litunda Green na boygo Moikoyo Junior Richon Maya Kalame Kyobubanya Rombe Kaka Junior chairman yeji radio Jones Bundi Amenya na boygo nindo chega iga
atasa kale goteba nga Bingwa Nyamuri Mugadishu Sheila Kemuto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi Musiori Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi engena ngeni ya Grace Krandi Dennis Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Mukamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro na boy gateba George Philip Duke Munyoncho omunyenye na mwate ya family gena itamba gateba no bale imeyo murobeli ara gateba nga Mudi Brown Kawa Sukari. Good morning. Biyamono asibali mwasoira somorobelio. Linet ntagetoto ire selingana limwamu. Bono twakubwatiriye birandiga iganto bwatelingana limwamu. Limwamu kweli. Egere tubaye kora batoko gendo mutimuko nindo chimbaga ndete ko so somorobeli. Asibali banyare ko bakonyora libaga nindo je job ozile bisonga goteba job ozile bisonga kuruchi semo chia kware ni gagoteba ni gatagete ko bolio bwa MCA mwaka w'ikirubere 2022 gwetera sekiama gikurunga National Economic Development Party. Nede bateba wishing you happy new year in advance. Imbatengerete Biyamono coordinator Nairobi County ono mungwana ya momanyete Biyamono ase ogoswaso murobeli job ozil bisonga. Biyamono Innocent by the way gukwane Christmas yekiga kyo mwako yoiga timaitinga gose kwarorere ekere tofauti yake ne Christmas bya kurumagega nche nachiete gusi siasa na chichi nyinge ko bwa siasa no busimbo tarete binyoro abantu ne masibagendete kulia mabuli narora mange nabande mbagendete kogoka gekera bwa chirirende bantu bagendete konyora santa nabange nanda bana siasa nabo babere santa abakali gosanangura ibintu bakali kubeka abantu chime miringisi banyara kwa bakwaye ibintu nachiete tindigo kwa nasi nachiete lakini chikaunti cheito chianyamira na kisi abantu mbaragerete onaro chekorwa chinsemo chianandi abantu barabwa baetu emboli abana siasa achimondi and by the bakoro kunga chi philanthropist tigango tebinga egendo nanengo tebi murigererio mambe obwe mambe abonoiga omuntu naroro mungaini onye kwanyorete akamanu kari kemboli go semboli naronyenyete era akaria nawo gochigotuga ogochigotuga eko bwatinga ngai kwarigerete ngakyo kurigereria bintu ise kurigereria kwanyoire gentekemo Linet ebwe kaine bali batu emboli bakanda bakanyenya bagatebwe ne Christmas yandonyenye baroro bachiete gutuka chichi twale chisube ni chikine mambiende emokonyera abana nande bateba ngo musharo gonye turaisana urakwiro chiko kolestare manye inentetero bwato gendo simeke batabange timati go sento simegete abaro nako musana buna chinga kiechiga chabatebunga nentetero gusimeka igasiya ngo musana twaringana limwe Biyamono kegima ringana rimwamu emambya yeri tukoria rero nigo rigukwana nga enyongo ekorendwa terikobera enyongo erio ekorendwa terikobera oncho muligereri yuteline tia tebenge enyongo ekorendwa terikobera asemambya bono na bogoto tebye senambeli ito studio enyongo ekobera etarikobera ndererie isachinde ringana rimwe mungiri gukwana linetie nyonge kolende terikobera ora la gere ndega takere nyatoka tebunga bera aye na batebi bera iskabuli gerie nyonge esuli ge kobera ndangeli nche kobeko bosi batebwene tikolende ko ara matukali konye jisuguli jitaracha ne chinyongo cyane wekerete chinya ni chigekere chinyongo egetegaye abana monyore to kuyekere egetega kwa monyore ta kuyekera baba sirete nande babundi narotigalite nera nabondo ucengo burwire bwa mubekirense bali na ubamanyete chinyongo rero mbamanyete amacha akabeire yoko nyuga akabeire nyongo fridge nomba oneka chinyongo njire gusi nchirororo neri cyange ire gusira akininga nchirororo ibu yulende bya mabutambia leta mangana abirero bikiko bekwa mache yabekwa mabere batete galinde kubire nyumba abu korate magora abirika uri keke kebuguretia mache ikeke buguretia mafuta etaya yichinye naroro tubasa konyora gogongora mafuta etaya sechinye chinye ni meta bado bali bagwe bakora bayigo lakini ende bateba ngachinga kichinde amugusina abwatenchira yalinde tegeko doje chetre chitaike 22 mwancho muligelie semambia bono nabuna nagatebiri nigo turasumuro bilbwe soko bwakire na namono tukubwatera noyo minto Linet Nyambane togote binga toko ndo mutimuko musini ni toko ira na tonyara kabatoko manyia yagendrete na ruche mama county no alengega igali tukuligoro
nere na bagendete kuna kurigiria SMS ya maye tutate koranga ngikiria bali kibamutigirite mate nayo narite kwenda kwanye ngoteba ngali net gabuguritie bag yogenda ogenda rero bano kare nerege bag ye rero ngwatigire bag etokumya ate bigutingu mitutu aro moichano mwacho murigereri igorenda mayina aroro na ne mono ngotebinga linet yateba onye kwetu engondi kwetu embuli yando tuge nyekobwato musharo taisaini yoro kentetera ogendo smike kera wasmikire mambiende bwagare bangina bali bakareriri baga samuiro nyiri nyinge bagatebeye mugondo ngoirani abarero nturi koirani mugondo togenda umutimuko Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Kengele zasikika, mbinguni zinalia. Sema magusimu
mwensi pia simwa bitokoro chinkongo chonsi pichense tokubatenga mwensi pigongo baganeria Christmas ekia amono mwakomo yekurugega asigito seni kya wanchitena mbe mogien Soko TV nyuranga gaigano kanyora obwari bwensi pi kubate bari mwensi pi mubwate kalia kanda gasini obwate sangano yomino yokorenya sae nerebye ko corona nerebye ka okwereneria. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare icyobutindo. Omwancho muriria bw'Ensoko TV twekire chinga kichemerega abande mbali bagotebanga Christmas ninga kyomoyega ndio tumatinga nomoyega nande twekire nganto nyasaye kara twanjire tutambuke aso mwako mujya mwechiri bibere nemerongebere na isano nemo kyo tukuba nilichinga kichinga chemerega no mwako mujya ubwate amagendero kigima ono Murisia Eric Ongaga kurwe Ensoko TV uboroso bumuguse. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye ni Ensoko TV uboroso bumugusi. Chumurigili chetire chitake mirongo itatu ne mase mambia bono mambia magachi se 12 Diana amini Linet ndo che lishabikiria nega igandiri kuruku Enoch Makolisha bikirito actually tuigwana nete tumira ne komo ibwate sira ninche ngoligia Enoch Makoli kirango cha kuira na gusi antebete na bwata avocado chiane chengira na nche guchioi ndio chitiga monyonge tindi gijitiga ngoira nande na monyongo momentere ya moneroro monyonge ngebati
Dade mwenche muligiri to so ensemo ya maya semambia bono to komanyinga nkikeli kigendete gokorekana na nigo tuguchaka no robot oromororo siri no muliki to kurunga weekly forenge asakale goto teinge ya mateyemo asikuru asekenyoro kiabo message yigo toka nyabisia eward ya Masige West nigo bono yeso kirina kumusabu musubati oyomo oyo obegete bitango byoko mweni umusacho ye oselieta Peter Ongeni na namona aswakale gotebanga nigaru murugyo yo kabere na niwagaleta ngibitange bya bekire nigo byeiriro muchando bwoko mweni umungwano yo kabere umurundi bw'ikigali na namona aswakale gosabanga ekere bitange bya rusigwe ni baranyara ko bakonyora libagali yo komweni asomole bo mwanchu muligereri ninyegenete nga nebitambukiro gose nebitango bikabekire kuru atimati gose ne koti akabegete kuru amate yanyara ko bagegwa soko kwa na sengencho bakubuna endemero endemero maetenerete to chanda se chinsemo chiagusi konyora nga chinga kichinde amanganande aletiro muchando mwenche muligeli tigango tonyora robot yuru na koigwa nga ninki ya mateyo ego sabo musubati uyu ya mateyemo yomongina turuvosa kurwa ase kenyoro Kenya bisia kikigotoka ase ward ya Masige West yansemo yebunge ya Bobasie county ya Kesi nigo yasokire na kusaba botorero bobo iri bamwe Muhammad Obo Peter Ongeni uyo kabiro mugende bw'ikigali jemechanga ime yo muchimogonga ulenda kasire bogima bwaje magiga yo kuruara ase kegetambe umwana uyo rarete iga Peter no mwana buyanti yane so is my cousin yetalienga kiaro narengeretima amaturu bosa akona kunyuganyugwa cyengo teba umwana uyo ne batige bina umusubati yo ngo tusumbuare umwana uyo na chichatinde kolengana na turuvosa nyanchama uyorengera nyagosira nigakwerera buna nyagosira Peter nigakorero mutinyu mugima kurwa chiro bugima bwaje asengencho omongino yomoke atenene cyo kubanika kwa yasengencho kurwanira ndemero neki musubati uyo abegete asekigambero cyo gotenenia ogotinde kwa ye umwana wana buna asirete Peter mikwarongani na atumikire enibo igare ngo montereba abana baika kurwa mu kibono family members yaenda bakanyora mbayigoreiri obekire caution osokanire ondo gwa stamorora inche final inche na morenda nyagitari nande inche ndanje umuntu amorore umwana uyo kubeke kine kasini yane omoeli nka koretu nkana agocha komenya igoteri buya kunyuga nyuwo muchioyo umuchi agitakanyora ole buya ekiagara sata getogusuki uyo mwabakurwa ere tabwati amanyinga mwanya bantu nigo mongena turuvosa atebire buna woteranigwa goko motinde kamumuroje asegeke bono nigo kwa morentera mayenda manene na ogochande kenyoro abo ase aerere buna omusubati yo niga kwanirwe na gwanchera na nyagosira tinde kwe ase chintunda ibere ole ndoika wonchoka togaikaransa bune family ya mwaswanya togateba nero musubati oyo mobegete mocheri no wale ntwale gokora gentata iyo agacha agaitaba omwana one Peter atugututa arenti tariki 18 atugututariki 19 bono naende igatenena na ntoma tiegendo kiatenene tagachiaga akabeke cushion nganto mobero toigocha ntorigotinde ko omwana one Peter ekyogo cyane yankere buna umusubati uyu ni gatebekanete ko mukorenya gusira enyangi kare asegetana Kenya gitari onyo mutomete asengencho borire bwaye akamutika buna iboletu idia mutigeta akamuira akagenda agachikomokori enyangi eyo njetinye manyeti bwa akarona ababore tuna cyo moibori ayeta Damaris na Peter mwakorire enyangi totamanyeti bwanje oyo unisio mukungu okwarangire timotangani mwatera no bole mugwe sokoro bagakana yaya agekora senses yo mwana ona konya yakuru ono abamate benke yo ni bako musaba musubati yo abanjere ko mutinde ko mwanchobo elinde bakore mero belyo yamatanga yoko mwenya twari ko sabanga buna family ali wancha atiga tokora masisi itobuya to ni umwana omuntu jumaina buya buna twabangire ekiagara eyene ntunda ya kabere na anda gotenini ngo tamara ko cyasa serikali lakini serikali inande kuira no ko cyasa community ekiagara amangana ya malimo na amangana ko kambone community kurunka ikona bere buyaro syubu amate obuyana abantu banka ekiagara at end of the day onyere tararu asenseye nero togoja komenya komoga bono nigo yatigere asomusubati uyo koigwekerero genkeyega na kubanchira bamutindeke omwanchobo ingoripoteria Ensoko TV korwanya bisia ensemo yabunge Bobasie county ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge
Mono omusakito Wycliffe Orenge ase oroboti bya senchira yoboikiranu togotigaragabu ase county gose tokogendera ase omobasokano enegati gwaburet kore igoro ase chigari bere chiatuomanete egati yabo neri chagachaga amo negari enke korende onde taiyo osireti obogima nigo yatebekanire buna chigari echo nigo chiatuomanete ase egetirimboko kianyagango ensemo county gose ensemo ya Manga abobisa babanyanyimbo nigo baigete ase ensemeyo erikwenekia ekikirerete omobasokano oyo gokorekana omosakeito Vincent Monda na atwariganirete oroboti oru ase enchira yoboikirano. Egari yuri chagachaga ria fuso nigo yari korwo mucho na kuru kaimogete chisimiti cyo kwagacha echo yari koiro mucho bosongo gosegatembe ekaraika igabu na ria umirana no mubasukano oyo omogendi abwegari yonene Mr Mukamba nigasangire n'Ensoko TV. Egari enga yari mutu yaje side yane yari gotira egara yaje side yane na rango nyitu mande don collusion na dema kokonya abo bari ngene egari abara koragana batinde te pada ekarotwa karobai kanse batuka batinde egari ibone kara ya narango nyakande don collusion na tema kobachi egari ane gocha muino iringo chikonyorosa kwetera imbagithiri twa tuomana na egari ane ya yumba ya yarara guchie saidi ya muino na ndirende yogo omagendi abwegari yonene nigagoteba narenge ne customer yaye mutwe korende tibanyoreti ngoma chinde chonsi barenge babere nche no mone customer utuomera kuri twa tuomene sikarachi kagwani turakini kenga kesenge njole sibite nabwate ne gati korengana n'abamenyi kurensemeyo nigo baigweriogi na kuogoika banyora chigari echo chietorete chikenya nchengoro kwa bednego ndie kimagoma aiganya bioto etangi egetirimbo ubo katikati bwanya ikuro na nyabioto yarenge mambi naraire changange saa 12 yarenge mambi na igunga prr naji koboka nanyona ajali yabaire abaskari bapara kuri station y'abanyanyimbo ya Nyamira nigo baikasensemeyo na kolika chiropoti chabo abwase chigari icho chakururwa na goikigwa samagoko y'abanyanyimbo imeyo mucho Nyamira. Kwikachinga kichwa yuagendrete konyora bali barenga segari yenke yare gutira tibaramanyikana ase baberete nonye bimonyo byare goteba buna nigo bache kuriga burwali asensemo yechinyagitari cheiga bono omogendi oyu nigaruro gochika gochasa abagendi abande bagendi chigari ngora ekerobara separa eligo kyanime basukano ekerobona emeyega yo gukora umwaka ebwatetense ngo badai bandi chigari ngora nabono nyendi naringe nesibiti yanene angamangana abana makongo engakie yemeyega jengote yabandira baminto bagenda ngora chiachari chiabujire obogima bwepara naende nabo bogocha bwaba obokongu anene mono ekere nambende etari kubwatia marago yepara buna bwenete onyage konyarekana tigatorendane eritokoro mwaka buya. Vincent Monda, Ensoko TV. Tugotigara noroboti rumu basakana gwebara nigwete Linet igento ikaroro nkiringa abato geteri tukurigoro bagotebekana okora konya barire ibintu byo gutindi byarenga sumu berobo nande nigwete umuliki tagoteba nga nigekororekana abantu bande bachakire kogendera semeyege bagendete gokora abigitamario gutindi bone bara bakoyakora yabu muchando sana tokogenda busimu nchi muligeri gwikira litukurigoro ekera twale kogenda sembeo nigo muliki ito nanda bete gatotebinga konyo muntu oyo moni gasiri obugima bwaye asumu basukana okorekanita sensemo ya Keumbu ebara enene ya Kisi Keroka na nemono asboniga kagerite naligerete bagateba nga konyo mubara bw'abantu bakura asumu basukana ni wikira abantu batano nige gotebekana nga kigali bere nigo chenya tuko bachigotumana ya moyalinge kigo cha gucha asumu cyo Nairobi ende kuruoro
na namono chikanyara kwa chikoleto muchando mwancho muligereri bali banyorete chingoma chintindi nigo bagendete konyoro borwali asinya gitali ya KTRH ime ye county ya Kisii mwancho muligereri. Weka kuchinsa maka ya mandira. Weka kuchima bwake. Na kukwamera. Weka kuchima bwake ngani. Haya. Mchesa madita ngoro kwa John ya konga ochi. Amenyo nyose ayi gomye chage tikenya chage goro. Mugasore rutwaro degentege kausana. Chigali egali kurukwe base ya classic. Atumbere chigali bere chinisani ya Lion ne private car yo manyane. Epale twari butampe ngatobekere chipampu kurukwe umbu paka kegati. Mtome di moto ga to hotel ya tubekere chipampu eji nduto moito go chigo turale go tubekere. Where the Minister for Education, for roads, atokonyere pare kiara, mtoko nyara golusi abantu kare tuko, abantu batano, montoyomo, abantu babiri, sio magari, sio pikipiki, lakini imefanya jari mbaya sana. Kindly, Minister for Public Works, Roads and Public Works, asali aigwekero yeito atubegere pare chipampu. Kurke umbu paka kegati nye konyarekana. So that itokonya abantu betu baherere Faransa hapo sasa. Naona ara abantu bigire gari bakwetu ba police na ara sana bana bakemo ntagu kure ko gende saba yujisobo. Bono kwirire njera bayibuli mumede saka kurete bana anya kama jisaka kurete. And just asinge jesa babu nke sana. Careless driving, over speeding. Tiga serikali arari muneko tokonya sechi asepale. Na traffic and NTSA na barabu wabaraira segasi ya wengo waja waamuke wasaidie watu wa Mungu kwa barabara. Tioro nigo abakenya baborigwe gose ekyombe ekemo ekukere kyo Kristo nigo bono kiarure okuboria gochia ase serikali ye county ya Kisii kobakonya erio koroseria abana bari bamenyete ase street obomenyo abo bamenyekanete buna chichokora eri bachikunyara koba bagwonchoreria chimbo chabo ase obugima bwa ankyo ababwatani abo nigo bono baruro kuboria gosaba bwatani abo bekyombekyo nigo bono baruro kuboria gochia ase serikali ya county ya Kisii kobakonya eri gokonya abana abo babare ase emechi anene bamenyekanete buna chichokora kubakonya banyore obomenyo nario barachi guchencha obugima bwabo anene okuno kubori gwachire chinga kichiga abakenya bagendete guchengira emiyega Yesuku naboigo omwaka omoya umusakito Petro Machine nigo atwariganirete roboti yoidu asenchira yoboikerano chinga kichi chuguchingira emiyega Yesuku no kuyarigane mwaka omoya nige kyombekemo gige Kristo ekyukego konya abana bamenyeta semechigo se chichokora Yesu kirina kuburia abantu bomowe buwancha na wige serikali ya county ya Kisii kubakonya korosi nkaba nabo baunchoririe mbwa barabe rinde tibayirira buguma bwabo bubukoro ebe mamubiro bakonyorete kero alega n'umucyagitani ukwana ekero kyomuroberi bwo kubasigeta abana bo asekanisa ya Kisii PH oyambo botani bekyombekyo kemanyaganitse na Kingdom Child Organization nigene kirebe nabange baba nabo nigo bagwetera makongwa ao ekerba rechi skuru na bigo bitu byo gonchira chimbwa asikirete babo atase bakoroka enka na igo kugandira no bosedia no gutumika ebinyugwa byo gotindia wanaenda shule like seriously wengi wanaenda shule lakini wakifunga shule wanaenda wapi wakifunga shule yes a lot of them are outside there hatujakuwa na wao lakini they tell me madam nyinyi mnasaidia lakini simtusaidie mahali pa kukaa tu at least niende shule nikirudi kukaa hapa. When these kids don't have a premise, let me say I take them through mentorship. Yes, then they go outside there. Do you know these kids will go back to drugs? Do you know these kids will go back to stealing? Do you know these kids
they'll always get themselves in different situations outside there. Kurengana no murande bwekanise yo Francis Osero nigainekire mu rubero yo ogokorekana kero mwaka gesogo chagawe kyombe kyo mwaka we 2012 no kubakonya bana bu enchira yo komenyo kuya asaba no wetana chimisano bakonyora amagiro nendagera. Namba ya watoto ambao tunawashughulikia ni zaidi ya watoto 500. Hao ndio tunawashughulikia, lakini baadhi ya wale ambao tunawashughulikia ni wachache ambao wanaenda shule. Remember, this is a program that also as a church we are doing it, but also we depend on support kutoka nje. Kuna wafadhili ambao wamehusika, wengine wanatuma pesa yao kidogo, hiyo ndio tunaweka pamoja, washirika wanajitoa vitu kidogo, sometimes asitoshi. So we are happy. The number is ni kidogo kwa sababu ya resources, but we are really trying, and as God makes our way, we will do more. Niko wigo yombo botinibekyo abori mugabana bwe county ya Kisii Mosque Simba Rati kubakonya korosi nkaba nabali bale chiskuru bakobera ekero basikire bale rusa. We urge the county government, if they are able to. Right now we have got students who go to school, boarding school. When they come home, you know, they still go back the street until the reopening of school so that they can join back again to school. If the county government of Kisii, our governor, Simba Rati, could hear this, please make an arrangement, give us a house where you can host these students who are studying and who are in school. Obed Chweya no yomwabalia bakabira somo cy'ubusungu bunechokora uyo rero ningiye kugira abana banke benyora kumenye mechie. Wengi wenye wako hapa hivi ni orphans ama single mother childrens, because orphans wakati wazazi wamekufa mnaachwa hapo, mnaachwa maybe na maanko na mashosho. Nobody is ready to take care of you, nobody is ready to take you to school, nobody is ready even to cater even for your basic need like a meal. So unapata ameona tu acha nitoke hapa hivi niende town, maybe nianze kubeba mzigo ama nianze kufanya 1 2 3 things ili nione ka maisha yangu itazidi kusonga, naingia kwa madawa za kulevya hivyo, na hivyo ndio maisha inaisha. So until you land yourself in the right hands, upate kama kina pastor wanakomenta, wanakuambia wacha gulu kunywa maziwa. Okobori wanokomo gotia serikali ya county ya Kisii n'abantu bo mu bugwancha kwa rosiria saba nabo bakobera irigonchuria embwa kiagera nabo baraiba ankyo. I'm just requesting maybe the government, the county government, please help us with a place where we can always have these kids so that at least they can be reformed, at least somebody can always be with them, they be nurtured, you know, so that any future generation, any viongozi wa kesho. Kuripoteria Ensoko TV kromo cy'ubusungu Jempethwed Machin. Uya ke mumulikito Bethel Machini asorbotiru Linet noroche esegyo kurwania maliogo yogo tindia na namono gento nago kirenkelinga nindo chabasai batene nabasai bamwabo akale kobolinga onye okonye mboko genda kuruegwa na namono gosabe county ya Kisii eso na name ndigo bachikonyoro muchando monene kunyarka bagotolia yesa kukia basai baraba kya banyarika bakwenyora samaro yogo tindia abande bali asicibara batabugati obumenyo batili kuruka abana cicokora nilitali kubarama tiyatotebe na abana batabugati cinga batabugati umuntu kubalinda na namono batagete konyora baga twili banyarika bakonyora inchira yo kugenda busimu ncho buligeli mukonyi bw'umunyakirogo bw'ikyama kya Wiper Patriotic Front Eselieta Mosque Swanya Victor nande uyoro mu wakili nigobona esokiri na kunyaraka ba kagukwanira igoro ye serikali kurulibaga gweterese wizara y'ikisemi li abene gucia saba orokigwa bali banyaraka bakora matemu abo akejisea konyora libaga na goswasi gisukuru cia senior secondary school niga yakwanire ekerabo no moncho muligeli serikali nande arulibaga gucia saba orokigwa bwetera aso mutandao banyaraka bagakora muiro rugosoko revise asbaranyaraka bakogenda aso muri umuye bw'ikisemi cia CB moncho muligeli tikatoigwe nkwana yo omuwakili wa Victor Swanya. The Ministry of Education should also pair with the students' selections. Abana abange chiskuru ba cholete do babwat the correct marks for their combination, for example, STEM mbairi skuru icho ba cholete wairi skuru chingao igo ewinde ye ministry ya ruete
ilinde abanafunzi bapiki chiskuru bategete tiga a ministry a prioritize the schools, the other schools they had selected, and they have not been taken there, so that were considered to be taken there first before the alternative, and that alternative equally should be what is selected. Otherwise, the way abana bachorirwe correct confusion as abana tana waibuli biamo. Gutigana nayo nigo umurai bwense ya Kenya omoske William Ruto aenekeire abakenya buna abana abo bakora amatemu nigo baguchikwenyorera ribaga boikeranu mutenyi oyo obwomwaka ore busyo uso mutenyi omutangani bwomwaka 2026 umurai bwense aenekeire abaibori nabo abakenya gutiga gutwara oboba ase atebere buna abana bonse bakorete amatemu nigo baguchikwenyorera amabaga ase chiskuru umurai bwense nigaya kwaneta ega kurwa ase ekaunti ya Narok ensemo ya Rotian chingaki arigosanga nabegenwa bekanisa emanyekanite buna National Council Church iyo arigocengera emyaka 20 yobokorori. The first cohort of our young men and women going to senior school is going to happen in January. It is a most consequential transition in Kenya because it is part of the transition of our education reform process that now is going to give us a new way of our students progressing with their education. So a most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school ama secondary school ikifika Januari. Chingaki chicho umurai wense Dr. Ruto nigagi keria bana siasa ubagendete kolenta kiria goteba nigo bakaleta siasa mbe se sector ichi seminar namona sai nekiringe serikali ya bwatokire jibilioni 44 elibanyara kwa bakobeka ase chi seminar namona sanyara kwa bagakogokere mirubiri yokulikia aborokia abachiko bagokonya aborokigwa bagendete gosoa asomuli muya wichi semi. I want to tell those people who are introducing small politics and unnecessary propaganda into the education of our children. I am telling them to keep off our children. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa. Wawachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya wote 1,130,000 wote watapata nafasi ya kwenda katika shule ya senior school Januari. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea. Wapeleke siasa mbali. Sijui kama tunaelewana. Wawachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya ni watoto wetu and tumefanya reform ya kutosha. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000.
tutakamilisha mahabara ama laboratories 1600 kufikia mwezi wa 3 mwaka huu, na vile vile tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Pesa ya kuwasomesha. Abarai ao abubekeranite asomo sangerekano yo ngamona omunyakirogo bwekiama gya ODM Musubati Gladys Wanga gukwana nigo agokerete gose nigaire chinga kechu na kogokeranya gusira Raila Odinga ase okubasoya gose ase okubatiga ase serikali yobomo iwe manyekanite buna broad based omoseneta bwe county ya Narok Oledama nere nigo aireteri bagerio na gwakira abamenyi bensemeyo ase arweto kuboria gochasa abamenyi bensemeyo kwene kiuna kumusira bare omurai bwense ya Kenya umuske William Ruto ase obochori obonene bore bosio. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba kiongozi wetu ambaye aliaga Bwana Raila Amolo Odinga wamekuwa na mkataba na rais wetu ile katika ile broad based government, na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity, kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, wa Masai, Mount Kenya, kila mahali coast, kila mahali ijumuishwe ndani na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari tukiongozwa na rais wetu. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Ashikagira lesho. Kalesho ili binanga mijo mkubali hiyo yote nimesema. Si yote mmekubaliana na mimi ya kwamba kura zote ni za nani? Ukiona Ledama ndiye anasimama hapa na anataja jina ya William Ruto, ujue kweli Mungu wako. Unasikia? Mjue Mungu anashika watu na amenishika na mimi nimeona mbele. Ama namna gani? Raila alituacha hapa na hapa ndio si tuko. Iwete nyasao kunire moseneta bwe county ya Narok Ledama Olekina. Bade Ledama go kwa na effect. Koroche ngane ro go kwa na William Samoei Ruto. No maite Ledama na kia Rwandrete omoskera Odinga. Twa muroche lirio Bomas of Kenya ngwa roche buna alipata injuries. Na buguletie anyway. Wachumuligereri oiwetenga omoneno banyorera abana siasa etimatie semambia bono gosomo no konyorere gwikira bu Linet yabere nsemo yabono mambi tukubutolera abuna mangale ngororo siasa nigo chigendete gosiga ese binyoro buna gwateba season ya Christmas okora abana siasa no banyoreri baga sai kwanza naro chumurai bwense garuete chinsemo chia Luo Nyanza sachiete nsemo ese county ya Homa Bay akarwaro na ndagaswa se county ya Kisii na chiete senseme ye bunge ya South Mugirango seke mirano ky'umupira kyalenge na roche Silvana Sosoro nabwate tournament ya Ngororo ngagetenga igaika chinsa kianda fuoye umuraibenza onya abantu mbaroro na ende ba temere gonchukana na none Christmas ye kumuraibenza otemere sana tinga getigo senachi ete chinsa mo cha sobo maybe tale na aya liribale koko bale koni chimboli chiri chiabo njere nere bayo chabachi beka kerali ali baoni na muro chaga tebanga na ndi mwachakira koleta chinyingi paka agachaka ko mingi kuliko bali abaguli na ndaga teba maguli gachigoro wachumbuligereri ayinaro tobwate amaya semesaite semambia bono na mono twabere to komanya ali agendete kokolekana ase binyoro bito na baliki baito nigo bagendete kobwatia na koranga kwanyara kwa bagukwemanya ntagete togenda umutimoko monyonga tobekere omurai kiama kia ODM Oburu Odinga agatebanga bali mugane tinga nsiri ubugima bwane se bono iga tindasiri nimbwate chinguru nimbwate chinguru mwancho muligereria nkogenda kora kiama kia ODM asa kale gotebanga kiama kia ODM maete buna na kiligereiri
boni gana kige kare by the way igoro Oburu Odinga nakwa netere bwe komonye na gatebanga bukambara kwana de bono ega sianene babwate na kiodie mwego chicha amo alafu bamaye kubeke mikakati asobochorio 20 bomochorio mwaka 2027 Linet tido chingo DM ne changmo birangeli biane ekogera chinse mo iberi chiachakira korolekana nkwarora oyoro mubungo Suna East Mosque Junet Mohammed yoro murayibwa abakyase ebunge igakwa netegenteke mo ari gotebanga bali mugendete gutosuguma umanye nga ntuli kogenda sense emili yumurayu mukuru bwense Uhuru Kenyatta ekorolekana ng'abaraya bonsi babere bakora ense ya Kenya kero muntu gabuguriti umuyibwo ko bagalitunda kero muntu ritunda kero muntu gadali ni gisamunye kiaye wanasema chungwa bado ni tamu no nani sifuna nere kera naro chagukwana na kwane tegali yako tebanga mwatebiri nga baba alisema ni nani alikuambia ODM itakuwa baba alisema kibati agatebanga litunde lio nere atagitege samunye chungwa bado ni tamu na ndo ise kuligereria abande besokiri kurwa silitunda igati abo no mubunge onyali bali masaba ntwaro gakobeke go biya yelo go litunde lyo koranga kiro muntu chakire koranga onyaira konyora siasa yelitunda siasa yelitunda ne nkongusano mwancho muligereri kulindo mugako Oburu Odinga na tebetenga bali bagayanetie koirobora ibwiki amagio DM bado yupo nabwate chinguru twigwe nkwane yitoko gendo muti tokoira na toko so asense mu ikigazeti. I'm not going to be shaken. I'm going to sit on that seat of party leader of ODM squarely, and anybody who thinks that Oburu Odinga is about to die, that Oburu Odinga is going soon, is seriously mistaken. He is seriously mistaken. I am the same age with Trump of America. Trump is also 82 years old like me. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Mwancho muligeri bw'ensoko nagosogeria sole ninde nokwegena nogendete kuligeria emeroberio yaito y'ensoko negocha asole kurwa asumuchuna yodi oyo Job mwakiri Job Nyasimi Mumanyi moja mani ndo director w'ensoko TV byangire kigake kitambia mono ase otugotosira ase matukali twanyare toko basembeo byere metinye 3 mpaka twakire kigake cyabona gakiki mogwego nyorana emeroberi nemenge ere motwe n'abana ntugani tubarende elinde banyare bakwenda chisukuru mogendere koba amona intwe ende amange nare twanyare tukubabangira igo genda kuri eri emeroberi yeito na inde isekinga cyabona tukunyara tukubaganiria Christmas kerekia no mwaka umunia w'omurembe wa 2026 aiga ensoko TV no boruso bw'omugusi bwogotoka. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emeroberi yaitu y'ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Magega ya television y'ensoko gwikasero yawo
kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 6662. Omwancho muriria bwensoko TV twekire chinga kichemerega abande mbali bagoteba nga Christmas ninga kyomoyega ndio tumatinga nomoyega nande twekire nganto nyasakara twanjire tutamboke aso mwako mujya mwechiri bibere na 2025 nemo kyo tukuba nilichinga kichinga chemerega na no mwako mujya ubwate amagendero kigima ono Murisia Eric Ongaga kurwen Soko TV uboroso bomoguse. Tuala display ni kaso kwegoki nyoko gosibe rongoli yao to siba nando gandie gani chipara chito chabere chimbe kadirasi momo to travel uchigusi nyoko roje nga chipara chabere chimbe no nyoko nyoko eso kugusi na bako batomere gente ekyo bagore sonda. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Bono Linet. Yes. Dade bono toko enda sensemo ya magazeti. Egere tuba toko manyumo ligere ngangi kegende ta sekuru asichi gazeti chinene. Nchaso koboko kwane butambe na liteko moro kilimbugo liti gazeti ya The Standard semambia bono mwanchumu ligere. Linet gazeti kyogo ata soko boko kwage mambia bono. Asa koboko kwa na nchini gombo ate gazeti ya Daily Nation. Kerondo chenga nanje tigankore na emichenda gukora kiramo amaga tayanga goika toroki ngazeti mbate ya Daily Nation kerondo chenga amangana na mange agendrete gukwanerwa ase ngazeti iyo tangani gazeti narite kanyore bwate chipeji chinyinge sana kwanya na amajiri gatebinya umanga go kwanda kwa buguri chipeji chinde gwaka nwanya ndichi go pimbu bune kilo nangana teba gakoraki igaira kagerete nelinga abantu bale se mode liko kunga holiday mode lakini ndi gazeti nchibwata mange se mambya bono mwancho muligerelia na mono asukonyara kabago kwemanyera ntagete toraita tuligereli headline chirase gazeti monyonge tubekere gazeti chase screen mwancho muligerelia nyara kabago chirora na aserene asenjere wikire njibono kebati ko chakera bono tingo murangeli kebati monyonge obiyane erieta riaye nere wancheranete kali otwa mubaka eri ne rieta liyo gutwaro gachete kebati bari biyaga twigire twajagire go arorekane tebire kora ya gaterema bete chika kichikira batu bachako teba bodo ngaki bakorangiri umwancho muligerelie se gazeti ya The Daily Nation yoli net yabwate teba ama gosogo chora ku mwaka w'ikiri 2022 asaba teba boniga ondite yororekanire chorirwe chikogenda bosioni ndo cheba teba no clear
favorite yet nga oliobu abakenya banchire tararorekana gazeti ya The Standard imbwata soko boke gatebanga obururu bw'abakenya mwencho muligiriri nabo kunyara kabago kusoma na kumanyanga mbururu kibabwatira kininko konya ndete manya na aya subwamo nindoche gazeti ya Taifa Leo gatabani hapa kwa hapa batabani gaiga asegaiga igali nindoche bicha y'umurai bwense William Ruto nindoche umurai bwekia omukonyi bumurai bwekia magya Jubilee umuske Fred Matiang'i nabo igo nindoche umurai bwekia makya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nabo igo nindoche oyo ro mubunge bw'Embakasi East galia Babu Wino nabo igo nindoche Rigiji ga ni murochalia nere ne kiama kia DCP nabo igo nindoche umurai wiki amakia Liberation Party People's Party umuske Martha Karua nabo igo ni muroche omwa oyo kabero muna chebina asekega mbere kenene nere uleseke kiama kilikia igurunga Green Party umuske David Maraga nabo igo ngaro mugabana bwe county ya Trans Nzoia umuske natembea negati yabari batabanga nigo bayiriteli bagana naboko manyanga kibara sobwamo ngiye gara kibice cyabo kiregalie ninyege netenga Infotrack yasogati obutati bwabo ase konyara kabage korwe ndekorunga kura ya maoni timanye tingera ndiye monyonge chiri kura chia maoni no chianchiranete gose Linet nwanchiranete kura ya maoni kana no che report ya Infotrack kero yasogete bede na rocha abantu bago kwano mutandao nake inga omonyagosira Raila Odinga Infotrack kurumaiga kakero chaga sokira asta yari kubu okay akabwere wata igo Matiang'i bego amatumaini gegagara oyo rebosio no muraibwense People Daily atabanga ngiye kogera sabali yokogenda Singapore ekororekana tabe gekokora imirimo sense ya Kenya bagoteba mwenchu muligiri nabo wesomero manyenga ngiye kwa sabali yotebekana tegonyarikana ase gazeti ya Business Day ningo kwaderenga chibe ngini go chigendete korra omuchando gose banks face loan refunds after illegal rate increases bona chibe ngi chibenete koirania chigendekelio tebanga banyarite ko bagokinia ensemeli bagonyara ko bakurwa sama kabeso atebanga nigo bona chibwenete koiranelia bali babere bago kabeso onye gwa kabesete timanye tigo siri benki ya oneche koirane togo so ase ense ya Tanzania batebanga embura enyinge nigo yatigire aba Tanzania bange bakorera mwanchu muri ne gazeti ya Mwananchi negati ya aliarese gazeti nabo nyara kabago koligie gazeti eliyo wesomera mwanchu muri asema mbia bono nyara kabago kwesomera kini ncheli mbwata soka boko kwa nenta gatagenda sobwamo ne gazeti ya The Standard yesekara yabanga nekirero gochia saba Kenya gose n'uburoro banene gochia saba Kenya bagatebanga bali bagorukwa bakichikura nigo bono bagateba magania batarekira nigo murayibwense William Ruto inse burayibwa ni gatebekana nigo yagendete gusuguma umurobeli w'ikinyumba cy'amagoli yekere ngo gense nasibagoteba ngabono iga chikura cyanyariko bachikoroke gose cyamaoni kigoteba niga abakenya bagendete gutwara obuwo bonene asibagubuliri iguru yamagani yabo yakira lituko nabo igo bagoteba umwaka w'iki2024 uyu yuri bosi gukikoba gose gukikoba gogoika mwancho muri niga abakenya bagendete kwebulinga ningi kelia ekera bono no umwaka bwo mwelyo ochikocha umurayi bw'insa gukikoba gakora ense ya Kenya sentude ya entangani riba Kenya banyara ko bakweliga niko genda busyo bwo bocholi mwancho muri na monasi bakaragata baniga abakenya batagete amagolyo ye ebintu biri bakonyara ko bagotumeka asikira litukanyara ko bakwere ni guna asiboni ngo mwancho muri bagokwanira nga kubwatekana n'ubutati ubwabeta bokorekana ekerengo ky'ubukurumini go kiregoro mwancho muri asibagateba ensemo yokurwa oburwali gosobo chenu nigegenda tekonyora umuchando nakili bagateba nga ensemo y'ikiseminaro nigegenda tekwitira obokongo banene negatiye bintu biri banyara ko bagateba abakenya bibwenete ko babikoro sigwa gose binyara ko bikorigere une serikali mugano yole CPG ya kane ya gatana se gazeti ya The Standard ngo yibwatinde nyara ko bango kumanyu mwancho muri na anana monongale ko batebiga iga bagateba nga Kenya top worries as 2026 knocks kera umurango 2026 uchikobaga kwiguru n'abakenya gosoro bagoteba nigo boni g'abakenya emerongene n'abatanamo asemye bakari gukwanira iguru yo gukina kwa ubugima bakaroteba ebirengo by'ubugima nigo biyacire iguru batariko nyara kwa bagakora birwenete 25 n'abatana bere nigo bakari goteba asemya
obukurumi nigo buri igoro mwanchu murigererie nande ase omubaro yuyu bwe 25 na baba kwanera igoro y'abachenu bali bakwanera igoro yo kutanyora emirimo nigo bali 25 asemia nabo igo mwanchu murigererie 15 nomo asemini wa kwanera igoro yo burendi chisemina chiro chinigo chire 25 nemo asemia nabo igo asabande bagale goteba oborai butabwati obwasyo ligo butabwati esiko 25 asemia ne egati ya ali bagokwana nande ubuno batati bwabete bwasokirwa ne kiombe kya Infotrack nindoche abara yabange badete gukwanira gati yabona roche milio thiambo anabego roche nga abo nini Infotrack ngenya itako bage kubata ko roboti gabo juzi kubatekana n'abakenya Christmas cy'umwaka yoiga agwase bakwanite nga abakenya bande mbanyoreti bagari okogenda risabu gukigusanga n'abamwabo ekogera nigo bateto egarama y'ubugima yakinire mbabwate kibakwegokeri na kigali kipara gaigose kurigereria bosombi bwa cyakire kwiranira na cyano nyenekera nari goche town abakenya bangi nigo bali nyumba by the way nonyene abakori bari bakora ase sector ya matatu naroche barenge garensemo ya country bus bagatebanga umwako ubu barakora bo sombi buya bonchoreri mbora babuya obonchoreri bwakaberere mono chinga kichi December bono ga ko bagatebanga rende kana ariko nyaba mentire fare ike 2000 rakini ona bakuburi ukiri bubere na ubebekerete oranga bado banya bajiriyete litukirimo bantu bacheti kare by the abantu bagenda twitira mateka tutaraga ndumutima ko kare twaringa na Diana gaiga twari koralia emechimi y'abantu bakogenda ngatebe kinyurukiri kya mawawa abantu bagenda ororo ngatebe abantu bagenda kinyurukiri kya raganga abantu bakogenda chinsemo kiri cyenyasimwe munyabyosi nabo bagenda chinsemo kiri cyebyosi mwacu murigerere kinende korekana nk'abakenya nigo bagenda tegwitira amagana manke liri kwamboli mambi buna naringi gusi biriri atombia lengoro mateka abana ngo iriri atabarengi chabatiyo na kuinyumba biriri atabale rero tindochi abantu akorera ng'ubugima bwa kongera mono sani bintu bigete chi priority bosyo ebintu bya mwanchu murigeria se gazeti ya The Standard na RURO ko yabwati tolutonyara kabatoko ya ligererie ne kiombe ke Infotrack ngakikenya tukabwe kurubuta tibwaye kolende ntaita kwa linetri baganera tatebya ya se gazeti ya The Daily Nation gazeti ya Daily Nation karondo chenga ni goringa nari mwamuri karibu kwananga 2027 Joy says no clear favorite yet. Niko bagukwanira ase oroboti rwa bwatugetuga buri tkorigoro kirabagoteba umurai bwense nigo abwata 25.5 totenga nigo aba marufu ya nigere 28% obwatigwa no mokonyi wekiama wagia Jubilee Fred Matiang'i nigare 13%. Naboigo Stephen Kalonzo Musyoka wekiama kia Wiper nigare 12%. Nigo bagotanga a new poll shows President Ruto hold 15 points lead over the closer challenge, but it is popularity rating remains below 1/3, suggesting that the presidential run would be inevitable if elections were held today. Mugano yu ase evo ikranu goto kuchikuyubwati SPG ya kane na gatana sibagotebanga bado ochori bwari gwakurero mbuitare gocha kutoka batebanga urio goikie 50 no neyemo ase mitari gutoka ekororekana igiri gintu kirio tebekana bonsi pinigo bale ainse yechikure chikaniri ntagetote byo murigereri abwate chinambe cyo umurai bwense namba tangene nero bochori nyandi bwakorbono iga nigare 28%. Meronge bere neisana isata semyo moncho murigereri Matiang'i nigare 13%. Asemia Kalonzo na igare 12%. Kalonzo akaba 12. Abuna batata batanga ni bono bamurekera senga babu wino ningate una monyonge gari sana ibire semia na namono naligere tingara bagatebanga Infotrack yagatebanga boniga maiga yugusira ku moske Raila Amolo Odinga yule ngumuraibweke saku kyabagere yatoteba igo asensemo ya kisiasa nigo boniga bagateba kubwatekana n'ekiombe ke Infotrack umuske babu wino nigakagere koba nero raigwe chingata kingpin ale kwaigwe crown kyukunyara kwabaga kora igesa kwikikia bagero mwanchu murigereri negati yali arora CPG yakane gazeti ya The Standard umugano inorora so gukwanira igoro yo gukina kubugima na namono mwanchu murigereri kili bagoteba kire kyugo kuminkelinga abamenyi bechinsemo chie o nsemo ya Rift Valley nabo bagukwanira igoro yo ogokonga kubugima sibakale goteba nabo igo bali bakuru ase chinsemo chaluo Nyanza se
kiama kia ODM kibwate ukubwate ni okonene na bao igona bari basokire na gukwana batebe 50 nomo as 50 no 50 na nomo nigo bagukwanira igoro yugukina kubugima kurwa sensemeli ya Luo Nyanza na bo igo bagatebe 50 abatano asemia nigo bagukwanira igoro yugukina kubugima sensemo ya Rift Valley notice nero nigo kwana 45 na bagukwana igoro yugukina kubugima na bo iga 44 kurwa sensemo ya Eastern nigo bagukwana igoro yugukina kubugima aiga Nairobi twanalire 44 yemo na bagukwana igoro yugukina kubulimo na ubugima na anamano bagateba nga nigo bono mwanchu muligeli gati abo bagatebe bintebi niwe chikoba bikobe ensemeli bakoba bawuchika utumeka bakora amaunchulirio kose gukora ibirengeri byabo bakora bacori mwanchu muligeli murubelio bwokurwo oburwalia osha norono kwanirega igasa bakenya bange banyariko bakororokio okogosereri kwabo sabange bagale bateba nigo bono mwanchu muligeli ekoreka no muchando asikili bateba use kuligeli gaiga batebete nga abakichikura wale emyaka 25 nabere goika emyaka 35 nigo banyarite kwa bakorosia nsemi yichikuri chenyarite kwa chigwa kuchiama ne kyombekike Infotrack asaba batebekana bale 30 asemia matema ngana figa sekero batebyo montanya tabwati karamu ali kensera beko nyara kwage kumubura igo 27 to 35 years na bale assessment ne yo kurwa ebirengeri byabo igoro yo bochori buchiko bakoreka no mwancho muligeli bina ko igure kurwa Sedinet na boko nyara kwa bakoligeli ya CPJ akanabo igo abarayibe kanisa nigo banyara kwa bagosoki na kunyara kwa bakurwa ujumbe gochia serikali nyara kwa bage koirelibaga na kunyara kwa bage kokonya bakenya kunyara kwa bakonyora obokoreri obuyana na mono nindo chega igo murayibe kanisa ya All Saints yokurukunga Provost Canon Evans Omolo asaberga ukwanira igoro yo ujumbe yo na anamono mwanchu muligeli kwatabanga ebiyombe no nyambiri bikurwa no bwana bwa manyabanto na biro nigo byatebirenga abakenya banke nigo basiriti umubwabo anamono abasaye asabakara batabumubaro bwe 50 no mono babere banyako bagusiri ubwabo agati yamangana kwanira somwa koyo nabo igo no gusiria ubugima ko bw'umurayi kiama kya ODM mwanchu muligeli koira nande nyara kabanga watebia yandale si gazeti ya The Standard Diana Aminik Linet nertigara batebi ekrama no toko gendra ni gazeti ya Daily Nation ekrona rorenga nigo bagukwana how Jirongo enemies got me to finish me nigo bagukwerera nyagusira Jirongo maite by the Jirongo yiga abantu mbono tobasaye mbono bakunya kumumanya bamumanyite buyanga was very powerful chinga kichiamoyo 500 Jirongo bona kyarata despite ngana arenge that powerful man agotebanga how my enemies drove a wedge between me and Moi ngakinere nere alijikuta pabaya mugano inigo banyarete ko bakonywerera CPJ akabirega base bagotebanga cast out from the inner scam of government powers. Cyrus Jirongo claimed to have been targeted by powerful state operatives who manipulated intelligence and orchestrated legal and financial attack. Abantu kanya kwebori bare nomba no iganga how comes Jirongo are then this famous okay Jirongo gari famous ritanga ni Linet ogosira kwaye kole ko bututukano negotebekana twaro account iliyo gotebekana Monterebo libwe gari ya Climax buno mubasukano yobete CCTV cyabere kikobe kwa Sembeo abaligeli babere bakorora ngakie ko kwanika igoro yo gosira kwaye nabo igo 1992 kiro muntu nabwo atenga kiyaya ari ngomo saye kwinyora 2007 2013 na njetinda tabanga le nabero mugaka mono 1992 ali kuru ngaba sai kabisa 1992 imyaka nento yajagira kwa genda gusio nyama magoti yajagira kwa kala akadi 1992 umwaka bwirwe ya mochimiki anda merongo kianda nebere ekera Jirongo arenge umusai kuruwa se university ni garenge umunyakiro gobwo kora ekyombeke kya young Kanu tax aba ngakina bakanu ngakiye yunere nabareta to mulindo garenge na umurayibono bwense musiki William Ruto nabarayibanda batebekanere nonye no gochoru kwa Uhuru Kenyatta guchikoligiye uburayi umwaka bw'ikirubere na ibere 2002 kera akorete sabali ya intangani yotaka kuligiye uburayi bwense Jirongo nero begete yetaliye Uhuru Kenyatta busio atarete moyo nya tabachoro yo yo ne ntutu abwatokanire gose kuligeria Linet Jirongo was famous amanye kalete mani machinery
ari kuruku muntu bwateke muko twararorire babo livondo bari kurigiri ndogo bunge ga SSM ya Lang'ata ase Raila Odinga arengo mubunge gakiemo lakini Jirongo namanyekana paka chibese no iga na abana bondo chabasai bakonya kweboringa who is this Jirongo and ase kyagwitwa lego tete kumanya Jirongo korari gili chibi sana tete kumanya Jirongo gili chibese chikuru chibi sana mbona abantu bakonya konyara omugano yo Jirongo na ndete kamanya nga no monya biashara omokongu sana imeyense igona bwate ase obochori bwoborai kwanza ubwa moi wagotanga nere orego sera abange na moi it was very hard ari gocha ko wino obochori bori atatumie chibese na obosera muntu machitiko keyo gosera ke no muske Mwai Kibaki lakini moi Jirongo nayo manyete na kiari go yari kware nkororo toko gendera bona singazeti yuga bu ya Daily Nation toko so ase page yakane gabo sibago kwanera 2027 choices why there is no clear favorite yet ara kwanera ase research yenyi yanyara ko bage gukwanira bado mbaranyara ko baba gwikirania abarayibense igani gotokotenga new poll shows public disapproval of potential presidential candidate including William Ruto nigo ase bichega nigo bakari gukwanira ndochega iga United Opposition nigo Eugene Wamalwa no arororo Kalonzo Musyoka na boigo Rigathi Gachagua ase bakwerera ase oboime igabwa ase pejine ya gatano bado nigo bagukwanira Ruto is the most popular candidate nigare popular lakini bado tarikirania ekerengo kirikega neri obochori bwari gokorurero igo ntubwa timora yekera bakunya kwereranga bado nigo tararorekana agabuna Innocent kwanyara ko bagukwana baada ya Raila Odinga gusirio bugima bwaye nigekorekana nga Babo Wino Nairobi preferred Luo Kingpin to succeed Raila Odinga ase PJ bado obotukio bwa Infotrack nigo bogendete kwerera ase obwagare kubwatekana nabo chori gose omorai bwechinsemo cha Luo Nyanza ase boigo banyare ko bakwenyorenga bado Luo Nyanza bado nebwate okungusana na chinseme chororo Onchumurigeri na kwigure kuri SSM ya Luo Nyanza tutarenda kwa nyomutimoko twanyara kwa batokobeka eclip gose nkwana y'umurayi kyamake ODM Dr. Oburu Odinga tabango bugimana abwate lakini kure gore Oburu Odinga bravo taba Jensi Jensi wenzangu mwaitera rumurayi Jensi lakini no is dead youth leader akora abasa akabata muende mchukue kura Jensi jamani mimi kama youth leader mwenzenu mimi wajumuligere linugo telineti gabwaterete chinkwana chiabarai nande nero ko basige timo no babwatia obategera bonto mwikaransiri studio ga igata tebi indo chega igase page ya kabire gazeti ya The Standard bakarata bangu murai bwense ni ganyare ko baga korwa okwenekia kochia asaba ibolinga serikali nigebe getemero biliyo chikobaga koranga chisemi chiri chia CB cyanyara ko bachigwikirana namonekera aboroki bago chikogenda sigiskuru chiri chikorunga senior secondary school asaba taba bilioni 44 nigo chiabere chikobe kweli chikoba chigokonyo mu rubelio yo ase entunde tangani yo mwaka bw'ikirubere 2025 mu mwancho muligereri nabo igoniga aborokia na abayibuli ba aborokiwa boigona abayibuli babo bagendete kwenyora asa konwekera bono iga abalimu abanebe giskuru cinene bagendete konyora umuchando bwo mubaro monene bwa aborokiwa bagendete koligia enchera yo kogenda ase chiskuru maiga ya serikali kurwe egento ikurukunga libaga yokora omoiroro bwejiskuru kiria abaroki barangeri go maite bana yabere bune university okole revision aswara taba nigo bono iga serikali gwitira se wizara y'ikisemi yanyara kwa bagikura abo alimu gose abaroki abanene b'ikiskuru libaga lyo kunyara kwa koira abana abo asaba ibuli abanke babere bakogenda ase chiskuru bondi gabantu nigo bagendete kubolinga ninyole libaga Pankani girls ninyole libaga Lenana ninyole libaga Gesusu ninyole libaga Saint Don Bosco bono asbagalota yabanga abali baba ne bijiskuru tibabwatiribaga lyo kulikia abana abo eyamase yamo abana abo ikabairane asijiskuru kiri basomete cy'uburoso ecyo cia KGCA uzecia junior school banyara kwa bakokora egento ikuru kugusaba kuruoro bwo bakorerwa umwiroro na kwanda asijiskuru kinde bagateba nige kororekana abana bange n'abayibuli baba bataragokirwa asijiskuru kiri baba bagocoro kogenda na umwancho muligirili nindo CPJ yo oyole omoli kyo monene ase wizara ye kisemi cy'uburoso umuske Julius Bitok na namona bwo somero mugano yonyara ko bagokoranga cy'umucandole nimanye tabana abange mbagendete ko tebanga STEM
bakoenda balia bachiko bakoranga ibakogenda gusomera abakoenda gukora arts na sports na abandi bachikokora sciences ikindi kuchi umwancho muligereri twakwana magana ichisemi gaiga na bana mono gunyara ko bagukurigereri na koranga nkikeligendete ni ichisemi kigendete koleta liberera na mono abana bagendete kuligia marube na kogenda chiskuru chiribaganeti Bemana kato kora ni gazeti ya Daily Nation kerondo chegega bagoteba nga abanyagitari gose health workers ni gotebekana nga ni go bagokora egasingia community health promoters recognized as a major actor in the sector, however they aren't paid. Ni gotebekana nga nonye bagotebekana nga egasi bagokora ningia bado ni go bagwetera amakongu onyorenga abanyagitari nabo igo nonye nurses na clinical officers asoma ko igo 2024 ni go banyayete ko bagokora okorobekana anene asengazeti nigo bakumurekera county ya Kiambu gabu ase abanyagitari banyaete ko bagokora omogomo amatuko atari make egendo kirerete mbaka ekyombekeriye kubegerera abanyagitari imeyenze kyaswana netegati abanyagitari bakamanya kwirana emeremo ni egotabekana ng'abanyagitari innocent they go up to 5 months abantu bakogende metenye menge batari gwakano egento kyabeire egokogoserera gocha asobogema bwabo nginyorete nga engaki nerororo county ya Machakos nomba rubagomete bagotanga eko bakongu ekero bagwa administer gochi service gochi asabaroire chi service echo ekero barwarire barabuka abanyene mbali konyara kwa bakonyora tokogendera togoswa sense moye chisemi buna gabo innocent kwanyara kwa bagukwana nigo ekore gotebekana nga with only 20 national schools available 50,000 learners face competition sparking anxiety over senior school placement. Nige konyorekane yarekanira kongubona aba chiskuru chire 20 lakini abarokiwa nigo bare 50,000 batagete amabaga ase chiskuru echegento getachi konyorekana bado igabu ase chisemi omoroberio yiga obwa masomo bado narochenga abaibori mbarororo innocent na temete gukwana na barubu musubate na rororo ngakirete mikurugusia wantenga Linet na sinyirunga na ke system yeko wake agande omwana oye ni garangirete go a day school na ende karatambe ono dakiara dakiara bado yogendrete tuigwe kwa nayo murai munyakiro gubwo mokonyi wikia makia waipa swanyogeto nateba ngaba abana bayeguchi skuru kiri bachorete na nde serikali yebeke amaisa eburonge eli banyara kwa bakora nimanyete chinga kikaminage taliri tangani tu abere tokora chiskuru chigochora abana lakini abana abo manyeta bange bakogende system wengeni sana nande abantu batete komanyanga mwana wenga yakogenda ngiya chikosomaga achikobaga gosomera igo chinga kiye serikali gendete kurigerera ngaki kunyara kabage kora abana bali ngaki bakonyora marube abayibuli abange nabaroni batigalita se etamutang bati nyiruna kibano mara arangiri wose tote abare kisi county akarangiri day school ekarenya Mera county bado lakini rende nini wizara ya Chisemi Julius Ogamba na nyara ko ba mwaziri na nyara ko baga kotebya abayibori ngana baba guchenchi there is that room yogo chencho mwana wocha eskuru totebe chiri anya to ko baga gochora ego there is that room abayibori bari bagendete gwechande na kinga wachira se eskuru mwana asomete ngote gwateba innocent umuntu bwate okobwa gogo chencho mwana ni aende mpaka shule edinda kore that ni transfer ororo ayuni ga chiri chinga kyo murai wense anyare to kobaga kurwa okogosereri gusanya to kobaga kurwa onye ntindirit korigoro asate beti bari bago chongeria omorobiri bwa masomo banyare ko babago tigana kabisa ekogera ngani gogendrete bya na aboroki wa bonsi bari be grade ya kyanda bakora amatemu January nkonyara kabare bakonyora chiskuru igo no kwegena kwanenga omoibori kwigurenga ewizara Chisemi atwene keringa moroki kutayogo chigutigara isiko nabego omorai bwense nere nigene getirit korigoro asarure okobore guchi asaba na siasa maitaba na siasa na ubaguchi ba Syria abaibori mono gose na ubaguchi ba ruchinkwana chigo Syria aba Kenya wano morai bwense ene kiringa chiskuru January chiko iguru kero moro kiwango sware class na igo tigatotige gutumia omorobiri we Chisemi ase chisiasa cheito kero toko gendera bono nigo to tebunga weatherman issues flood alert as heavy rain hits 13 counties nigo to de chinga kimbra yange ire gutu nigo chi county nchirororo cyanyarira ko bachiko tebigwa chinyare ko bachikwerenda ekekogera embure go chigotwaroro nigera chigotwara nonye na kitokoroka floods macha uchikobaga koyebeya na nene mono koleta
Tio tutebe machacho kabega. Chi county echo ni ngani kuchikwana the affected counties include Migori, county ya Homa Bay, county ya Kisii, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Nairobi, Kericho, Bomet, Southern Kitui, Taita, Taveta and Kwale. Ndo chenga county. Nairobi no erabu. Na Kisii no era. Kwa nabugire mate Nairobi nata kwanza ngove kanali nge clip gali. Nkora kinga kina Nairobi yabetere kinendo mwanchumuligire line mbulege ndete gutwa igora yatwete na batebeti ya machitiko hit record ya 12 hours. Nembra yatwete no Kajiado ari asemenyete. Mvua iliguza umaite kitengela Kajiado county. Asari mbura tegu badi mvua inyeshangira isi na bonguru ali nacha Nairobi na nyore twete na ira na nyoro mugasonga nyete. Kwanya nini umanyekane tene bumbi bona umanyekane tene mbura. Echi agatuma gatatase gazeti ya The Standard ngo kwanirere igoro ya amakweli abete kubwatekana na aba Kenya baitetua mwaka bw'ikiri 2025 aswate bangenige serikali yachite na enchirenkongu ikanyara kaba gego itaba Kenya abo bali barakorekana bakwamireria nabo igo ogocherera umwanchumurigiri nigo bono mubaro orurega iga nekiombekeligi ya Kenya National Human Rights Commission isekaloteba abantu bali kuberobekana 15 nomo ni wanyatwa bakoraswa kera chialenge chitalike 25 mutinyu gatano ali mu mwaka uyu mwanchumurigiri aswagateba abantu 30 noyo moni go babete bagusiri mu bwabo nabantu emia ya mona batana bere bakanyara ko baba batebekana gutwara chingoma chintindi ya sense Elias ekera amanda mano go sokurubekana gwa saba gwakorekanete aigase ense ya Kenya mwanchumurigiri abantu 52 nigo banyatwa bagochererwa mwanchumurigiri abata umutinyu kianda bwo mwaka bw'ikiri 2024 gwikira umutinyu gatano gatatu bwo mwaka bw'ikiri 2025 mwanchumurigiri liga igambarwe toro bote batebanga abantu 15 batatu nigo banyatwa bagosiria ubugima bwabekera bawochereire chisel cy'abanyanyimbo nabo igakira bateba abantu 95 bakanyara kwa bagosiria ubugima bwabo asogo itwa n'ikinguru kinyinge cyatumegete n'abanyanyimbo mwanchumurigiri liga iga nigo bono gazeti yebegete bali bakorukunga barwaneli bo bwana bwo manyabantu igati yabo nindo chega iga Bobby Njagi nindo che Nicholas Oyo bali bagatebekana abakorukunga experts kubwatekana ntengwana ya M7 ngabamanyete gokorokobekana babuguriti kigazeti cya The Standard anamona bakoirana na kuligerelie sabali yo mwaka bw'ikiri 2025 ngakiyarenge na namono ngakiyabanye abakenya barorekanete bagosokyo kwirumurungani kwabo na abande bakanyara kwa bagusiri mu bwabo ikyombe kya Kenya National Human Rights Commission gose kwegera bwo bwa manyabantu mwanchumurigire nebyombe binde nibirwe toro botirwabo orwe egazeti yeligeta sobwagare na ande nabo bwesomera ACPC ya 5 unyara kwa bakwemanya igondo cyo cyategere kitakabira tagendo mutimuko ukurigereria yaroro tokuru mutimuko nimbwato mugano gayigo konyara kwa bagukwanere gati abarayi bali babwatamarieta babere bagosiria ubugima bwabo umwaka bw'ikiri 2025 imate ya matenero ronera yasiriti mu abarayi babo neba tagotoka se gazeti nabakonyara mbwate memories nabo igo mwanchumurigireri nindoche ase gazeti ya The Standard go kwanirero musacho yo masensemo ya Busia abonyara tukaba osiri ubimo bwaya kera ariko bagakona cyomute gisabe iki ariko bagakona chegekaira na gikamwaka sensemo ya Nambale nakonyara kaba kagosiri ubimo bwaya musacho USL yeto kurunga iga ndindoche bagateba umusacho iniganya tukaba kuwiru nigesabe iki litali yambali begetiga iga annamono bakari go kwanira igoro yo mo chando yu tukwanire ubonye bw'amarwa tukoirana kurwasa umutimoko naye bana tutebiyango tukoirana kurwasa umutimoko na ineno tukwanira gaiga asibago tutebinga ensemo ya baringo gabwase abamanyekanete gose amanyekanete buna Valley of Death bana iga obotwera ruboiranire asenseme yo tukoirana tumanyenga ninki kiga kya gerire obotwera ruboiranire ase ensinsemecho nabo igo nigo tokotebunga hate speech gose chinkwana choguatanana nande chibwate chokobagana abakenya nande chikorekana kwa kiriruche chitaliko chinkwana chiriruche charorekanire bosibo bochori bo mwaka 2027 ayinigo arase gazeti ya Daily Nation ekatubirana toguchikoba tokonyara koba tokoyakwana gochime amona yanda mange higoto chare omurigire wensoka na kingana onye kubwate ekopi yao kanyagwa esomere nde togocha toske gocha bosio ase obwamo Denis Ombaba kuruchinsa mu Kenya bios na akororire so mtandao na bwe no kumakuri na akororire lisha bikirito tokoirana negati yabali bagenda tugutubwati ese mambi yabono aigane Nsoko TV murobiri n'Ensoko bwakira
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi kuri umucyo munene Nairobi, Kisii, Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanyamange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chie chinguru sungusya electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemenga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo cyokebirigo naboiga somo cyunyamira gusa twakirisi myese namba 0784884484 sungusya electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Biaona sana omurigereria bw'Ensoko ase ogochora gototengera Nyasaye nomuya chinga kichonsi otorendire omwaka omugima koruto gachagete omwaka gwikabonega togochengera omoyega bw'esuku na boigo omwaka omoya bogosabira otware esuku engia y'omorembe na boigo omwaka omoya bw'omorembo 2026 gendera gotengera Ensoko TV eritariane Linet Nyambane. Murigereri bw'Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete emirondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buya mono kigima naende umurigerere bw'ensoko ne mambingia ngendre nokugena kwa nebuna nigo gendete gutubwatia anene asomo ruberi bw'ensoko bwakire ekatogendete gusanga ari ase chingazeti ari agendete kwenekirwa nabo igo ari agendete gokorekana anene chinga kichiga abarai bagisiasa bare ase binyoro nabo igo tuguchengera Christmas nabo igo chishere cy'umwaka omoya inyoranga nabo gutubwatia ase chinsemo chimitandao yekerero ensemo ya Facebook tubwate buna Ensoko TV, Twitter nabo igo Instagram tonyore buna Ensoko TV nabo igo ase namba yetu yesimi twakire simi gwetera usotorikire ujumbe gwetere namba yetu ye studio eyure 0788 666663 isiko torikira ujumbe gabo nigo turanyare koba tokoye kwanera chinga kichiga togendrete no moroberio Innocent katogendete gukwanera ari ase chinga zeti na manu nari nakumanyinga toko endo mutimoko tokwirana nigo tugukwanera chinsemo chiri cha gosensemiri amanyikanite buna a valley of death abo ase abantu banyarete koba bagosiria obugima ekatware guchaka omwaka nigo tugukwanera ensemo bagukwanera chinsemo cha Kabedo Gabu egente kyo kyanyarete koba onyore chinga kicho Professor Kidure Kindiki nero renge omuwaziri woburendi bw'imeyense niga enegeti natachite chinsemo chiri by day akanyara kobaga kurwa okogosereri onyore egati abantu basireti obugima nibagoteba abantu gwetania 200 basireti obugima ase ensemeyo egento kyaretete okungusana na sana gose kyaretete riyanda renene onyore nga omo priest usomo tokoteba ase omusasiroti kwenseme yunyore nanyarete kobaga guitwa na ebibago bien ababegu bana bakuru pandits na kibakuru ababegu bakorokwa bade egenteki abune bibago bibikareta egenteki ngirete bantu buya aba nini leaders bonsimbanya ete koba kugikerie egenteki because umusasiroti uyinegasi yagakorira agachiro gusabira nona abarwairo tara ebibago bitabwati mabera bakanyara koba bakumuita bano nigo togotebunga ensemeyo eyairaniri obotwero nigo bagoteba egekosi ky'abanyanyimbo the Kenya Defence Force soldiers nigo banyare ko bagwaka gose babekire ekambi chinsemecho cha Kapedo egento kireire obotwero rukuirana ase ensemeyo bono teri bunariri twa ya kakoreka nigo se twanyemanyite Kapedo nebwatamaga naye kakiamo ninyorite abanyanyimbo barure kurwa asama igeli yabo kiganjo bakairwororo bakanyara kwa bago ituna koraswa nebibage bagasiri ubuma bwabo neliro romolira asenseme ibatebe valley ninche mboli umugaka utenya ntebinga gitokoiro ke valley esike busi anemono senseme yu urakinende kero botere rwiranire noroche kikosi ky'abanyanyimbo baba na jeshi mbabone tikobe kwa saba na inchi lakini kira yabetere iri umutu abeiro umwomo nabeko betere likwanyara serikali ya bikira manyingo nyorega ari ekero yigete ngabona aba na inchi bagaitwa egaikira bono nga abantu bago buna bona abafada bangeire goitwa bona oburendi bukaba obokongwa abantu bagote by the 22 people abantu 222 nigo banyaite ko babagusiri chinsema se enseme ya Baringo na baigo Elgeyo Marakwet counties ekine county kibaga chire chijirani ga na kibono gekogera nando nyore ngabona iga omo waziri boburendi boime Kipchumba Murkomen ne chinseme Elgeyo Marakwet yakuru gobono weekend nginga oburendi bwa tingire chinsemo chia sobo maite kutubya good leader none karota kere ko mugambi omuya wikora agamba kurumwa ubuya erinde gogocha siko gatwara abana kumubwira bale mukungumbu yabagocha bono ndo Isekoli dawade isekoli geriyabo kera umuwaziri bono nero batebekana chikuri gyoburayi bwense muskematiang chisemo chiri chiache bungombe burabwalia obuyu bw'icyombe mbwa beto sana chisemo chiara itiko bantu mbari korara abantu bakabagikira bakorara ni cyombe nyumba lakini riya ngo muwaziri ende gitangania bigete no koranga obuyu bwa keire timati gose ebirenge bibyo bulendi bya bigitu asense me imbigendrete
gose nande go yaikeira sigete nande byabwato kirubo nande obwi bwetugo bwachakire koranda mashabiki itaguru chinse mu chiabiche ng'ombe including into bwato mongwana tokuruka AI yono agonte bigali timatigo sembisinga kiakale garweta kale to muiboli yo kurugunga chweya timatinga ngorara bakale ne chiombe chiabo bweli gose nande bachire ni lakini sai innocent oburendi chisai gusi ya kiamukire chinga kichama gana ryo konyora baidyo munda karare ne ng'ombe nyomba muna gwakwana kora iriga ukurara nero okoyesokeria omoko boka nero ogosokia ng'ombe gusi no gukama ukure kamera abukerege buturo lakini gote sai obu nono buibi bwechingoko bwatindiete chinga kichama igagaiga gusi ebinte ebinkaite nkonya gukiamuka bore wachumurigereri niwete linete ate abango kiamuka bore nabagotete bwa kiamukire gose nande mbweli obweli bwiranete bedroom asemambi yabono nabagoso asenkwana asumurubili YouTube ensoko bwakire na namo negati ali togendete kuligereri mwanchumurigereri ali ase chigazeti umugano urure ko rwari kapedo twasoire baka chi bedroom chito chia gusing tate goswa ase county ya Nakuru aiga sensemo ya Naivasha nindoche murwa aliyo yo musumenye gitali yo mo uyu gotebekana kumuita umwanchi oyo muswati niganyare ko bakubikubyara aswata abanga abanyanyimbo nigo bono babugwesiekirite musacho yomo w'emyaka 25 nomo 26 years uyu ore umunyagitalia asenyagitalia ya muchise mu cha Naivasha nyagitalia Naivasha sub county kubwatekana no kumuita umwanchi oyo muswati w'emyaka 42 aswagateba umwana uyu ore gose umusacho uyu ogendete konyora amaigelio yoborwali ase enseme yuniganya tukabaga kuira guika ase ensemo ya abanyanyimbabu maiga yoko muita egotebekana omuswati oyomo oyo ase enseme kurunga Kabati Estate chinseme chiswagatebanga nigo banyatuka gotwara lyomana ubutuko ubwa ogukira lituko liri ali kurukulia li Christmas na nomonoge batebanga lyorochiria nyatuko likonda igoro kera abamate banyatuka bakomanyanga omuswati oyo kurukususa ni Wanjiru onyara ko bakagoitwa askili bateba nigo bono bateba egente kigia saleti omuyegobo bwe Christmas yolinge burungu mwanchu murigerio mu ngwano yo wetera somusani Peter Kuria nigo batebire niganya ko bakobaire bakomenya sama tukamange na nigo bararekanete bakoiranira nigo sogorwana na nigo tebekana nigo batinde to mwanchu murigerio noroche askili batebanga igaiga umuchando no karoro kumwanyure mwalire tigagoitana ni madisi nyumba yawo erongori mwateba uru atotebi kauji kwanyure rongori yawo gaki kabomo twerero tenya gokoro kyo na gokoro kinga ruwani umuntu mate Linet chinyumba abantu bamenyete bono iga mbari baringe butukubare goteba ningo nuru cha stomenyeta ani Iran na Iraq kiro mutu agorara de njore aye umongina n'umugaka bande wale ni chinyundo getanda wananga ukicheza itakuonyesha lakini ndege tukilitote yabantu because na intuntura sobwa matento bwate nyoma gagitika kuitana liori afadhali mukirera nakiro muntu takwane ronde lakini kuikira moko ba physical kama ifanyi tigana nero kama haiwork lakini rende injegento karakenda ate montonye mwagosa ne tema gukara soko kakara kwana ebu jaribu kuongea mate karo kwana no mbururongo utukabore ino sentio ngokirete iga no mata thinking kirete kebatia gata abantu barire chinyundo kero muntu agora ari lingogo no ngire manya kogo mate tusugu kwana na bongo utukango tabingo ete na bonda gwake lakini tukwana iga twabera nende bugima bogenderera obuya Linet ubugimo bwe enyomo nto manyete ngakibore roro rede liyo mwana Andreas chinga ntoliko kana cheito njikali chiri chikara wa serious abata yabase amareigorari lakini nende tebasa goikira abantu bacha ko bakurwana igono roje 26 years omungwano gendeta maigeliyo yobunyagitari future usekuligererio matekero cha kwasomi ko bomunyagitari umanye familia yawe yabekire chibesti nyinga so investment yabekira so yabekire chibesti nyinge sana bono rende egekorwe kege gukobeka ko ngusana no muswati yo gabwate emyaka 40 nebere mwancho muligeri nabo esomera se gazeti yo bono gaiga se page ya gatana lima se gazeti ya The Standard nibwate bicha yo kabero mu waziri manene bwense ya Kenya na ndo lengo muraibwe kyama kya ODM
Raila Amolo Odinga uyo siri ubugima bwaye nebwate ebicha yo mulike bitabu gaigo kurukwanga Ngugi wa Thiong'o nebwate bicha yo mu professor kurunga Arthur Obel na boigo nebwate ebicha yo muswatyo bete gagochorwa litangani kwa babunwa umurai gusumwa na siasa vipi asiyo egati yabali babete bagusiri ubugima bwabo mwaka bw'ikirwe 2025 igo gaiga nebwate esabali likire na Caleb Atemi muliki bwe gazeti ya The Standard asagotebanga ngaki amakweli ya aba rayaba abere gakorete gesunteke na sense ya Kenya na nigatebekana chinga kiechinde ni gabete gakoreta obututukanu usekurige Ngugi wa Thiong'o na ligete bitabwe binge Raila Amolo Odinga na raitense ya Kenya goitera asikia makege ODM no ta raitense bina umurai binse kulindi nabwatense mene na alikora sense ya Kenya professor Arthur Obel asinga kiende nabwate no nyane getigo alternative medication inyoletera kwa nenga kia monga onyolire eliogo lya lengelia kurwali buruire bwenyamoleo goitera sense nchire yigenka muswati vipi asiyo asaba swati bonse pibanya rekoba bakoligyo burayi sense ya Kenya bange bagateba nero nyarite ko bagakuba ayegentu kiliyote banga kubasegeta umatu muntu nare keranyolire libaga lyo burayi nabwo nyara ko bakoligyo mwanchu muri liga yatebanga nechinga gichinkong se aba Kenya ubabwatelie tabayeteskyo na namono askili bateba nabange nigo bayitirite mechando liko nyara ko bakorora ngense ya Kenya yanyareke gukina Ngugi wa Thiong'o niganchete sana no nyomete chinse mo chirichi America niganchete sana ugukinigwa kwemenu yegenka lakini gote no mete historia Ngugi wa Thiong'o kiagereta gachigotikomenya America gutena magana kisiasa of course ari kulike bitabu kumureka serikali kumurikira serikali bintu biri byalekorekana bikomo cye serikali chinga gichinyinge barwete everything kiliyotebekana ebintu binge paganyara kabagonyora na chitenga gaiga kero mungino yawe retu mangana mange tali muntu chete konyoro bosibule bwaye kogenda chinse chesikona kero gukwaniririo girio burayo bobe bwalinga sense ya Kenya ase chinga kecho na ligete bitabwe bingo mwancho muligereri lakini nchenko mwinyora apart from kunganya kuruense ya Kenya kuko na toleke gusi twegene tengenga kia ya mwancho muligereri nto ikaranse to gukwanike gusi ase TV njire to gukwana nenjire yamo chindoto chiri cyabo Ngugi wa Thiong'o babwate nabo wesomera umugano mu yase bali batagete kumanya no nige songo kiri kireki yagaiga bana bali balese chiskuru onoro umugano mo basoma mumanye nka kimuchi kwa mugulika ebintu byenekera mukulike page ya gatanda limo ne gatano kabere ase gazeti ya The Standard eka tawaswa page 11 gazeti ya Daily Nation nigo bagoteba hate speech and deep fakes rise ahead of 2027 elections nigo nago tabigabu basibago muriki gazeti ya kurukuma ikiyebwe gazeti ya Daily Nation niga gukwanira nga the race for 2027 general election is already being fought not only the campaigns trial but in the dark corners of the internet iga onyorenga omwako yiga nonye abarayi mbarororo banyareko bako bagochikwa gose bagwika sibwe kyombekeri gyo koronge ichumbwa imeyense kubwatekana nigo bagukwana amangana yo gwatana na abakenya asebatebere buna Obochori ba 2027 bio nga tari campaign choka chiko kore kwerende chigwako ko watikana no bochori obo niko chinkwana charorekanire chiri chigwatana na abakenya anene chinkwana chobogesaku asomoriko yakare kukwanira ngabono ase bakare go battle for the mountain igane chinsemo chiri cha mountain itogoteba central gotenero mulima nero mulima kero murai ukonyara kobaga akora chikambeni chae wika akwane chinkwana chiri chikoreta omunguso ucha asa abantu ba Central Kenya kero muntu nyorenga buna mono ekero kiga kyoburai bwense nigo kirigereti goseke bwate etegemea nene umurai wika amanyetenga aise konyora asilimia gete kurugari ase chinsemo cha Central Kenya wika achikonyara koba gakoba omubwi nande tokogendera sengazeti ya Daily Nation page 11 nigotogota ibunga just build a better Kenya forget Singapore wishes oyigani go akorokunga Khartoum di Guyo governance niga karegoto tebinga dream need hard work and tenacity in real life they are the best individual vision of they hope for in life igobono chindote chigachia Singapore niga karegoto tebinga endote nde yonse tali ko korote kwa urire ayogore needs hard work erinde igona kaga just forget about Singapore correct
agache ense ya Kenya na ninyorega ekero naroraba abariki bamangana barenga kinere mwaura ari gukwana n'abariki bamangana amaya eriga abakorerwa serikali mu mwaka 2025 ekero ari gukwana rende ari serikali yanyarire ko bage gwikirania so mwaka 2025 abarari tukamuboria ningige kogera umuraibu ense akubwekani ense ya Kenya nense ya Singapore because Kenya is 8 times bigger, was a larger compared Singapore. Muraibu namaite mwaura alituambia monogeribwe serikali nigatebete nga Singapore is just a dream. Igo Kenya can do better kubwa Singapore because Singapore yarenge nga yarenge ense yarenge it was a state yarenge buna totebe etari kwenyara Islam una mkuru kwa njenga gaiga lakini bonega niyo ebwate modern facilities chikere ndo nigo kere modern bonekera bono enkwani bado negendete ko mochiwa because togote babanda bagote nga Kenya nigere buyate bonete kubweka ni ngona Singapore nensenke kabisa nekara baraibando roche bakunyara ko bagote banga tigango twaga chense ya Kenya tutige kubwekani ense ya Kenya ni chinse chinde tigango twagache ense ya Kenya nigo tokarego tayunga Kirinyaga gaigase epeji ya 15 bagote Kirinyaga white gold local profit from rice achinga kichiga chemega Yesu kuma etendagira nererie mechere ngoruche abantu bagote ba usiba ate mbali ko lisukuma yabo sai ni mapochopocho nyama nyama usimba kana tembali ko rali jinsaga watetenga bono tigabarali biri once inaro na umira ntenaro kero wano tokare kumanyigunga inaro rase epejiga ya 14 Daily Nation tokare ko invest in a talent earlier not after success nechinga kebi chandoche ya oyo kabero mwaziri wetsemi Dr. Fred Okengo Matiang'i chinga kecho ekero barenge ebichiga nigo yarenge 2016 December stogota ibunga Education Cabinet Secretary Fred Okengo Matiang'i na boigo ekero banyara ko babago kwanera echinchira barenge na Belio Kipsang na boigo Nancy Masharia chinga kibare kubwatuka amamatemu banyate ko bagotebanga umoroberio kero bari gukwanira igoro y'umoroberio yuga OCBC igabuni go bare gotebanga umoroberio ni goro muya ekogera nigo oko invest in a talent earlier not after success nigo bari kurwa okubwekana gusokubwekana kwa 844 nabo igo no moroberio yuga obono iga OCBC asibare gotebanga 844 maite mwana gokora matemu twasherekea gari yabwata maximia ine gakugenda secondary gakora kwamanya kumanya nkosi kiago chigokora lakini bona somoroberio igabu na bare kunyukwana nande gwikaboneka buno gukwanero umwana buna bana barege bakorete grade ya kyanda kurumutuga igamba manyirenga what next mwanchu muligeli negati ali alese gazeti ya The Daily Nation muna dineti agotebiri na nene mono mwanchu muligeli ndo chicyabire chinsaibere njitaikanya chietira mugeni itoni garase nsemo ya kabiri studio leo sembambia lero nigo tuchiko batugukwana na Daktari David Oirere Arasa uyu no mwana siasa nabo igo nabwaterango yo kurigie kirugo cy'ubujumbe asensemeli ya West Mugirango abagirango ba West bali bagote ubabusongo go charega igase studio ikirega igase nsemeli ito ya kabiri studio tunyaraka batugukwanira igoro y'uburayi na namono tunyaraka batokoranga kitukwaga cyo burayi turanyaraka batokwegena ase ibinyoro byito chinga cheito chinsemo kiri chibunge tokorwa negatiye ngwana tochiko batugutwara emambi yabono mwanchu muri korende nindo chese omugano onengo kolera obwo mwali ese gazeti ya The Standard gukwana bale batabanga nigobone kurate yarurwe anamono asumu wakili yo manyare ko bagakwanda bosiwike gambero nakobeke kina asanyare ko bagakomoche company ya Kenya Breweries company cha Fordika kiri kigonyara ko bachikolete binywegwa asikiliyate abanga bitali ko nyara ko bakurwa ebimanyiriri na kurwa okogwasererio konene gochia asaba Kenya igoro yo gutumika kwe binywege byo esbagarate abanga nigobona abanyagitali banyare ko bagoteba nigo ensemenene yo konyoro buruiri bwa kansa bwa biri bukubwatanigwa no gutumika kwe binywegwa oncho muligeli onde bwensi gutumika binywegwa mugano noro egabu iseko bagokoligerelinga kyumungwano yakiri bosi wike gambero asagale gotebanga chikampani chinchirate umate chisigara babetereti nonye gokoneligwa okonyora bachorete baka chibiche chiokogosia chigokogosi chigokoro kinga kyuchiko bagotumike sigari yewe gokore na namono umungwano yukurukunga Odhiambo Clifford niganyare ko bagagosoera
wizara y'obuchenu na nemono nabali bakuru kwa bengi tigambaru ka bengi madana ni company jikoreta ibinywego na gupaki baguru nga bengi ba ibinywegwa nemona sakale goteba nigo bono obo amarwara rekane koreta umuchanda nemono na nemona sakale goteba nigo igotumika abakenya mumanyanga nigo bole 30 se bakabere asense ya Africa 32 number 32 asoro bongo rwa Africa asobutumiki bwe binywegwa bikurukunga malyogo yogotindi buna marwa na nigo bakaleta baba Kenya ase giliyo tebekana estimate go somubaro bakobekirwa mu Kenya gakali kunyukirita ibere nenusu chiamaru ekeranya reko baso muboganyo nde bwensi timanye ti kirita ibere bande bali bagwetani banyukirita 10 nabone mesukwega muraboniga abantu mbanywete barabuka abantu mbariyete nindo chega iga se gazeti ya The Standard go kwanerere igoro yekeminano kia African Cup of Nations ekegenda ta sense ya Morocco ni matumurikyo ito Dan Suarez omwaga gokware ama chibu se ngakichi timu kigenda ta kogosoli igoro na ruchense ya Cameroon ya gosoletina Ivory Coast bakanyara kwa bakuru makaliye yema aseyemo negati ye chigosoli chiri chigendete ntwara aba Tanzania bakogosolia naba Uganda na barabo kanyara kwa bakurwe golia ya maseyamo yali kurunga the East African Derby yere twasomo cyo yo Morocco Kenya te yororo tigato nakobwate Sudan tubwatie boigo na abamura baitu bagurunga Uganda na boigo Tanzania nindo chegaiga gukwanerwere moncho muligerelie ense ya Nigeria noere na namono mbara ibali bagendereire guchibosyo ase timu 15 na mo chinkia kiminaneke egigiachete narocho mo coach bwense ya South Africa batebanga egotole Morocco ebitine biya kurendekera twarenga Ivory Coast tware kogosolia ntwigwete nga African Cup of Nation to kogosolia enyencho ya ene lya batebanga amashabiki tali gwikira na manga segeti na nemono tararora the African culture ke ko ba displayed ya se ebiminane byo mwancho muligereri no bwate timu ya obwanchite Gabwase ekeminano genko yono ninchenge gazeti ya Daily Nation tokoira na page ya Magega Kigima nige kukwanira Hakim to start for Morocco in crucial fixture against Zambia. Nigo bono gotebunga asa AFCON yurero omogosori oyo egiata moko moroka Hakim. Hakim no ase line nebegi nande mate chibegi nchibwata maguru chigwa kanaro igare begi yokuguru gokolia bwense ya Morocco na nemono nero mogosori omuya bwense ya Africa Morocco nense enkenene sana na nemono no mogosori bionero okurkwigi atase orogongo rwa Africa irete egekombe kilikyo mogosori omuya sense ya Africa mwancho muligereri negati ali ochiko bago wesomera se chigazeti cheito gwikira bunta itetokore chikatun rero nturi gukora kinindo chese gazeti ya The Standard baorogatiga pamoja bid bagatebanga chinse chiri asorogongo rwa East Africa nchi atagete chichikoba chikwaora ekeminano kilikia African Cup of Nations lakini wise kuligerera iga ense ya Kenya niyo yaliganetie wakore gento ikuru kwa referendum nabo igo gento ikuru kwa bochori obonane referendum amangana na amanga ya Tom Jienda na Musalia Mudavadi nyone na tenga 2027 ne referendum tokora aka talikura bado igo mambo ni mengi masandi o machache unere linete ata bamangana na amange twabwate se gazeti lakini nende chinga kichia keire tigango togenda mutumuko tokoira na toira no mogeni itoto nyara kwa togokwana nera semambia bono nchenguru ku Innocent Onyango na nchenguru ku Linet Nyambana. Soko TV uboroso bw'umugusi. Tomu chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao
yariganie asobo tengari butari no mubwekano. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Kengele zasikika, mbinguni zinalia. Sema magusi mwensi, pia sima vitokoro chinkongo chionsi chinse. Tukubatenga mwensi pigongo baganelia Christmas ekia amono mwakomo yega asigito seni kia wanchi tena mbe mogie Soko TV nyuranga gaiga no kanyora obwari mwensi pi kubate bari mwensi pi mubwate kalia kanda kasini obwate sangano yomino yokoranya sae nerebye ko corona and nerebye ka okwerenelia. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe.
for Christmas number 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichyobutindu. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwaka moya abagendia bafara nigo tokubabolia mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omoya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Uya kigemo mwanchu muligele bwa Nsoko TV. Chetire chitage 19 ibere buna nagate bintu bwate Daudi ase umuntu bwige ibiru bataba no muntu bwanchire mono nande David namanyekane to mwancho muligereri anne mono ese bibiri no mumanyete igaiga tole na Dr. David oirere oyole nande lieta lindo manyekane to na arasa no mwana siasa na anne mono gakurwo chinsemo chia West Mugirango lakini no arere yaro Nairobi kera Nairobi ngo tatebya lenga ki West Mugirango agenda ta sema mbia bono kulende butambe kero mugani akira se studio litangani ngo mwali baga aragukwa keragukwaniri mwaliganiri ngana li mwamuli ya lero mugani karibu sana Nsoko TV ya manu maralia songo ngaligani na akakire ko base studio asema mbia bono na njenkwani na bategereri baitano cyase bategerete asansemo yete yagusi na isko yagusi aninyegene tenga mbia twalite Christmas mandasi mbia abantu baliete koyo tanyorete Nyasaye namanyetinkie ko rotanyorete ngaki andi mambia nkyo. Okay. Yebo. Atanga mambia ngyo Motebi David nga yakorwa Nsachinde asini ni kurugusi bit of profile. Bia mono moralia njeno mehuru Nyamira sa constituency ya West Mugirango. Samalia tane nkurukuire David Arasa daktari. Ego nyubayire kurwa sensema ya West Mugirango. Asengakie nabankomanya gusi namanya Nairobi. Ekiagera we katolikie turigeri abana. Ono na hokira ko base studio siri kulia lero. Okay. Igo nindiro mogoko nga ntukwanira bategereri ekebonete kwa kyokoleka na ngaitirigireti asemia keye twaikira. Okay. Buya mono mwancho muligiri kwa mwigure nero yukuru nga Daktari David Oirere Arasa na buna kwigure gatebanga amenyete gusi West Mugirango na Nairobi ga igo mwancho muligiri igo na connected inkana na Nairobi iga senchira ya bene to kwaliganyo nyarako bagoswa sense nkwana ya bana mambira bago nyarako bago tubwatia so mtandao o Facebook na Nsoko TV ogenda YouTube subscribe na namono gutubwatia na Nsoko TV nabo igo sense mail ya SMS na boto tumira ujumbe ya gwase mambia bono elitonyarako batoko genda so bwa na namono mwancho muri to kwaligania elitonyarako batoko genda bosio na gukwana no mugeni aiga iga se studio to chikuba to kwanera igoro yo kwagacha oborayi bulitoranyarako batoko ligereri na namono bugurunga responsible leadership tutuwa beto kwanire binte binge anamono tonyara ko batokoligerelinga semo ya ito ya gusinga kiegendrete tukwanire siasa yense ya Kenya na anamono nera amanye ko bagago shooting mu West Mugirango ngakya kumubango yuko rukuyo busongo West Mugirango busongo ya Bugirango mubwate connection n'abagirango ba mate na inu ba West aba East Mbakaro Mugirango ne libuna na amenya gusiyo yo ndamenye Nairobi. Okay, Mugirango no Mugirango. Ngakiye mo keranale nge college. Mugirango yo mari gote Mugirango mwabinchi turare tukwaneke girango. Gukwana muri ke girango. Girango na kama tubwata. Ne dirende chimeme chigo tanasi nini. Watakana mara imamenya tana bwensemo. Igo abagetutu na bagerete mugarusi D, mugareta T. Esa kuri tugerelia umuntu amini kesa kukyoma gusi, mugusi bwa speaker atorete manga. Geratora manga.
alingo mwana bomugaka oyomo kera abana baiborwa na begwikira asa abanda agate ng'omugaka otia mwana otia aenda gochiari no ndaenda gochia okay igo omogirango na oyomo no gwateneka twatananegete no komenya ng'aki ng'obara mwamenya bagotenga omogirango no mwana ori bwangete korie engo omogiro bwengo okay mugiro rituko rinde nitochikoyo bwati nandi nimanyete ng'ambara bakobwati egekoro bamanyenga nande tumanyenga oyo bonsi pi mwangete kuri chinko mogirango nero bwangete kuri engo asa abana babona batakire bamanyenko ninki nekene ngano batakira abantu baito begirwe kegusi nande bamenga yo mugusi arwete chinyombe gito kwana cyo mugusi sane manga kichigocha nyomba kina nyomba kirenene mojo kagato kichombe chitu sane mo mwacho muligeria somo nuwe Kenya mulero bagateba genealogy lakini aseke busi bagatano ko bwati chindeli nande ko iguru mwacho muligeri buno mugeni tonera amanyire kororekana nagiye kware gitaseni gitukira ringana limwe mutotete kogenda simambia bono anamono tukwariganira ringana limwe mutwanyara kwa batokorigereria twamanyanga ningikeri tukaba tugukwanira semambia bono na ninyegenete nga mu producer itogoribe kara asembeo asa namono bagagateba nga chinga kichinde kerabo mogeni twakorangira buna bono iga tugoje twarabika aganto gaiga kwaba buno uri okototegorera kerabo ategoire twanyara kwa batokoranga kitoko genda busio mwancho muligeri ringana limwe muna liri kare otebanga enyongo ekolendwa telikobera enyongo ekolendwa telikobera ngiye kobera ibiri litanga no to chakirabo hindu yakogera gento kiabera neribirera na karori birera liabere ni nyinge gokonyora ng'ori orokayera osio yibegeta seribirera karorenga libera lili abukire akoyerusia bekensemo lakini etoke ngwarengo ugiyekorikisa usige kobera igo gento mogusia mine tinkeringa kende gionsi gokerendete akegwikerana buno kwani kwa ukura lakini uso gutoka nga turendete gento gware gokora nabo gekugenda beyond kwanya kwa ukiagera no bwatekerenga ngente kina kibeka usenga keros kebe bunantagite yo ikobe ko burigeri bwase genteke so nyatubege tyo burigeri bwa rente kubera esareke turayikira neganga wategete watebete kubera esareke lakini use kurigereria daktari bagateba ng'enyonge kurindwa telikobera era gyatenge kero tarendete yekobera lakini kero urendete yegwikirana no kuganya kwa mwakikwa okay mwancho mulili kwigure daktari arotebire ng'onye gekurindwa telicho gwikiresa reke yegwikire kerengo kilikwaganettie ene nchirende neranya reko bagwasio ligekogera kirumunta gotebekana nabwo atenchira ya kurigereri abande bagotebekera uganyete na bekwirege kokonyora uganyerete yaberire yaya bagona kurangira ni kurusikari yaberire terabera abana ngo tikubare ngari bateuga gokora yaberire ondangiri mbe kubusi okay akire ndekero urendete ngeko urendete urendete te basarika kosete basakobera amaja iteke ibon okay urendinga ukugani kwane sendete korosi ndaga okay ige kobero we kobusi okay te chunyo nge yabere tobe amaja ari gabe osama bera gabe ta koraki agaiteka ibono kendi yose ngeta kirobolendi yekirane no kugania kumanya no rio utagitokora gento kiri atagitoko biyamano tutete guchaka bono daktari buna tuachakirega wa nyare ko bagwasi kande ko direct gende kenase omugusi yani nga anyama gusintori guchikolenda kiri tuganeti tubwato mwana itokori yoborai anyento kumugitira na beko nyarekana tutonyora ketuganeti goika turende wika twirwanerere wika turende ngai togotereri guchia okay ndo tunyakwa tugutanga korekana daktari gwatanga na bwange gichararo nare kogendo mwana uyo gukwanira Dr. Matiangi gose ma David Maraga ngakineche tige bono gatogenda gusito chakira gusio mateura ura nero bono iga kiro muntako buri ai no yongo nate abanche no yubunyango ya siasa ai no yongo abuno tukura chakira usa kurigeria simyaka ya tiri, 3 kurumaega uyugwe embe kugusa. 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 Uyugwe em
wari kuiguna ne chombe chire getichi kuona mo bible bando kurangir kuwe ke umbunga onyango rusi chombe getie mburango twere otaruseti wakonyembure yako bwa trend usakotegera gusi na sama tukaire kurumaka na bakoranga embe ya gusira uchesemeyemo ndugwa tabarai babire bakurikie ngayuru chembe ya gusira metembure nereri ari gutuye endito yari gutwembe bwate chimbe bwate paka thunderstorms na nere gutungora igo gutunga kinga yembure ya guru ya karaki yatu eri yari gutukira umuntu gari kwari nga ya koreki ya ingire anora chibanda kuri siko rusi yanga isiko rusi mboli abana bakari ko sichombe siko barusi oro bairanenga ikono bokoranga umwerekeo nora asigita sembe ya gusire endito mwerekeo wembe se ya gusire endito kyombikia info tracking esogeti ratings bone gagatabo muraibwense nero tangaine gusio bochori bwale okoru nigare konyora 25 semia omoske Dr. Fred Matiangi bochori bwale ko bokoru bono iga kubwate kana barabu gare konyora echikura 13 semia 13%. No mapema na mazoezi tuli. Na mazoezi tuli. Bobe togocha. Bobe togocha ona mazoezi tuli. Campaign trachaka. Campaign trachaka. Omosike Dr. Fred Matiangi Biale tigagenda okore campaign yaye. Lakini nege ntongo mo advising kelinga anyole kingpins. Ali kingpins in every community. Ekiagera nonya no mo akyu mupira ngobe kala mete ngona abekire strike nkongo na abekire back nkongo na abekire midfield nkongo. So that bakoleto mupira tunamba na mete ngato kumoera nkonyosiara. Gonche busaba kwa nenkolinga as a strategic plan yaye. Ali ringa in every region. Na bwate kingpin egoja kumaso ta forts. Ata isa tatwa liji kingpin na beko nyale kana mo bwate timu ingi akyonya mo bwate striker. Bakonyora mo bwate timu ingi mo wako mupira umali otoke nga nonyene gold na beko nyosu no kobako kiagara mo masabiki tayari gerete yabari gold. Machubuligili niwete buna daktari yateba. Aligia barayi bebisa kukurwa se chinsemo kulendege sakungera agekurugu generation Z. Nagero kera tabangibwa kingpin na kyoke kenyane. Kentonkiri getabwati kingpin. Wisa kolegera lya bali abale ko yande kanisa ya Jumamosi. Jumamosi ntwakwa bwa tumuntu resinete yari kwa nebura Joshua ogosoya ba Israel Kanani. Igaba tebetinga umurayo bo kyagerere tapribet umurayo ndo oja kora aba Israeli after ba ikirikana. Lakini abatete ngomurayo no Nyasaye. Wono generation set ni bwa tumurai. Neryo taro romotwe so taro leteri. Lakini umuntu naro kurwe sauti babwati. Igoti balinga sauti yokurkerasa. Sauti nero neringa murayo yo naro. Watebere ngumurai naroro nandi naru kurwe sauti babwatia nande mono moncho muligeli yose mambia bono twarachakira twarara barabire twakwane iguru ye community yetu se akenya boni go moncho muligeli buna anyare ko bakoligelia rubwe ko manya narura maoni yaye asomwa ko yo 2025 igentanya ariko bagweterege ko mwagoteba nigenti kuri ku healthcare konyoro muchando kera kwanda nyagitari mirobelio chomoya osha chinga kichindo botutuka no bokororeka oro tararusu buyo bwenere bakwanira igoro yo gukina kubugima bwa mwanya bantu nabarayi nabara umwesokiri bali batayete kuligiye kirugo kya siasa bali batagete kuligiye kirugo kyo chikora mu Kenya ngakiturabe tukwagacha uburayi bogo chikoba bokororeka na bokwa sioli na korora mu Kenya nyare ko bagagotegerero asensemo yago buna daktari biamono Kenya akere kurwa independence ya wate bintu bitatu byalengi bya muhimu kama kialengi yokurusyo botaka ngakitokora tokonyo mu Kenya asuke kurwa etabiyo bosaberera neranyore gentakuri akogenda mugondo akogenda gas akwerigeria taringa ikarastes kakuna kurambura okoboko ikiwike bono kitaraikirana gendo ya kabere ikialengi mangana avya ngakitokora amarwaire amenyata singa cheto nyaka bakahokea no kora sinya gitari chingia
konyora anchera bara ntabaitu bakurwariwa ndi batwara byingiye kera muntu ko bwatabye na bakogana mugondo no bokwerigeria to gocha kwikaranso ganyaretu yendo ya gatatu kyari ngiyo kurusha bokinga yakagera masoma gacha kyayirenga kiri umusongo gamayetenga nero bone to kusoma ikine ibine bikondo gasi yabo no kogana mugondo bikikuri kibando rende kera tware independence kabanya ebinte bitatu bibe bigoikaranuko nekero kurigereria Kenya itugikira bono iga barai baitu tiga bararu opportunity turani rock potential ere mono mona somo gusi kero ko yiri nje ko yewekana kana nense esesenirie nebinte binge nense seni nabantu barabangaye lakini omuntu koigorera abantu abeke bungu basoima sesto yendagire yeri nero taratuka twatigaire toko babuna abasabiriri tutamanyete nganto bonete kwerigeria ikyagera barayi bete batenga tigatigara baba bataka nari turanyara ko batoko bagambira tigereria bimere kibire gusi mogato montoyo mo okorunga deremea garose ti chuisi ya deremea tokonyo ngonga ntugusimura ite yora atebe nga tutakorosoro ne chuisi ya yomusi ntuto package tone gemine tinga tunto gutwara ngombe usitura rosia mabero none yo gatone ya bantu baitu gemine tinga matoka ya tubwata sokuritu tutarosia en product ya konya abantu baitu ngaya barayi bagenda bataikaransa batebe ngaki nge tutako influencer ki product ento usitu twaro industry obo cottage industry busalite industries bole station in every place umana kao kina akuri ngana nchenaro chaka ganto getari nchena akuri elinde turusie birenge byo tanga kiti gangonga nyumura yo weta ngumwambe bona weta gwato tikengenje omonta ngaki nimbwate gendo kiana mambi gonkoboka komyo kandi ucyasike nyirwane renyire problem ya shane ringa systems nkirabe kuburonge kikonya abantu baitu ngo kigo kwanu gukwana muntu wana yagatari wakanu ngashatiri ko gukona muntu agenda onyoranga kiria semere kya kikomokonya dikorate lakini twaganyoranga twabekire ki system cyetu ngerere ndonge ntware gutwara birere byo kuna gutwara kise cyurura agenda buna bono ogenda bune county ya Murang'a uza kuriye irukuro bachagete bane babutwara barayi babwatokuganya kwa abantu babasinkoro ate ngomuntu torete ngombe yigireti atorete temyaka fulani we kabono icyo mbikigireti kigotoko riye rya barayi bagende gotogocha riye rya endwara kwakorera no kwembawa abantu babo batwara bono Murang'a nere what the richest people in Kenya because obarigireti kubare ngama entenyamuranga ngakitoko embawa abantu baitu tari ngakinkwa mass wealth ngakitoko embawa abantu baitu kyagere a community empowered mochara no chomo kubwatirana and if you are a performer you will not fear ko embawa nyango kyagera tubwa abone ngoja kurusia ekerogo bose ngoja bakorake ngo ko kyonyanga ise moina nanyare ba moino ba mambia kero mochara ngo ndanga onyango bwatoko goro jetigambwa toko boko na chonti babwatomutu pia bona daktari watebirenga ubwoba na ndana anamono ko empower abantu baitu mwake bwirwe ya mochimikia nda 50 no mona 1963 wikira boni ga 2025 aba Kenya anamono kurwa sesemo ya gusi empowerment ite ararekanira padongare tole akaro kurigerera inchengo masinde go play with both parties ebona kakia ya mokera tware wachoro murayo no murai Ruto. I remember the government of USA at everything choices have consequences. Ochori mbubwata yaya. Keriyo gochora. Keriyo tagete. Ege koroka naso gochora kwao. Okay. Igo buna togochora bobe, buna tokwenda kumia. Buna togochora bia buna tokulia matunda yo gochora wetu. Nagia ko no Joshua gotebia Abaisiraeli ngabona gastwa ikire. Bekamome kyo gochora kwengenjo. Okay. Mogende kama nyobo abaiso bagende bamenyete buza simachinya sa chiense rumwarwete goseba na momokoro momochoro monne momokoro ekero tugochaka chi campaign goko igo bantu batenire bakuboringa oyire ngamo igweta gosera ngoya yo ine echipisto ni berabwata ngobwate chinyinge twamenyaka gucho at the end of the day tutochora tyomurai watu achora nga nkyomurai yori akorete abwata somo ukoyo eyene akoire agochikoira nenyuma kairoborai ngito tatu are process ero on n'abantu nintu abantu tokorigia chi quality cyomurai
into to murai yongenje kitutagete Nyasaye kagotuma Samuel yakuri yomurai igaba murabaretire bachese bari bege kuba bechinguru mu rwego ng'oria ere no baisaina lakini Nyasaye tari kurigireria okonyora kwao tari kurigia chinguru cyao tari kurigia keni kyao igakuriye ringe nkora yao ninkieganeti nkierengereti Musa no muntu ngose tagatamaga chikwebisa lakini Nyasaye gakumurusyo sana ngana nda tuchikuya bana ban baisrael ndiye muna ibusago cyatenga mano dibagaro yorasiria abantu abambu ya Johnsiri lakini tuitaona igonto kana tyabarayi bakurwanira abantu baitu elinde bamba sekuriria barayi barenga bayababo indi magandi ngo bakwara abataka senje barigeretie nga mwanto itonga kitoko mokonya tuske kurwa sotole Ancho muligereri ko igure atabanga magandi nerenga aligeretia abantu banga kyako bakonya kurwasi bali natebetenga chibura buru cyubutaka nigo kire chimbe mono ko bwakiri cyo konyara ko bagawasali kurwasi ense yawo kabisa na nemono ntete mu producer itatu bekire clip umaite to the festive season eli nakana lero tindiko bekego bigekore santo etire gaiga indo cyabana siasa mbabe gete chiko bitindate banaye bachire se binyoromba bwate ebintu bako abantu babo tagetekera kwaligiri clip ekyo daktari ontebi what comes to your mind ingiye cha se birengera libyawo kera bono togendete kora ense ito ya Kenya mwanchu muligiri uyu no mubunge bwensemelia ya Kapsaret okurunga Oscar Sudi bwato mubaro bw'abantu abange kitarike 24 asale korolekana ko ba ebitoche by'ukikuliye Christmas uraito kwa gachense ya Kenya no bora bwe senseme ya responsible leadership mwancho muligereri ni video yo mo producer itagenda te kontebinga ko berange mono kwa bagete Christmas by the way ko bagete Christmas tarigento kebe mbia go share abantu amino kiriyo bwata kebeke nene lakini ntathi togende beyond okorwa after warule ende batebona rinde kinakona kiugwete ngwansa kiri togenda ngonkworo kinga kinayo kwirigeri bono uchakira uchakikwirigeri inde naye mambi gokonyora mokoreta mwensi moshare titebanga ntugasi tunokorwa muntu ogenda obera ngakie ya momo igata ngakaeni hivo yani nga mobe buna muleigo muganyirire paka ngakingocha okugania kwane nkona ko inisinga ntubonete kworokia abantu baito ngakina into tokuchaka kwirigeri ngakito kwirigeria nje buno murai ninje ngobeka ta initiative ninje ngolinga keronali gereria kenyoro kia gesima for example abantu balia nkotema bari kwerwanirira asensemo yoboremi fulani na kitoko babekere daracha batambuke gochumwero for example usonyora busine kinyoro kekere kiasoboremi bwa chinyene tiangwa torengeri ng'abantu akobe mbawa ntonyore machine irache inachana chinyene chiri echiomye to package tone chiparanchiro chigosabwa abantu abagoso muntu bagutwara chindagera mugondo cyasinya goikechiro abantu aba mbabwa testima ikyagera bono Kenya yakira kire kinyonge bone gutwara testima kire kinyonge bone gutwara chipara chingio umuntu yo nabakwaga cyane nakanyombaria mwari mondo cyangari skuna arakoreki anyore nkira kiye ayibuno murayo kobeke initiative egereta ubura abantu baitangando cyane cyane monara ko koreke genkonye ekiagera na tebye kana chaka na tebanga gusiga ngakana gentonkeri getabe gusina gentonkeri getakoreke gusi lakini wegore ira abantu aba barore opportunity ayebuno murai ngakyoko ukora abantu ba kiagera you are the influencer you are the lead ngombe chitwa atware chombe ngage akogenda roche ya mugetanga richo speech ko yebwati lakini so toka ngotanga inokora abantu uchengoro ime ebikanyarekana kesa ku yonse kisira okay ikero kwa na daktari boigo sababu nire na liri nataka kubeke clip keli na arage kogosoli na ndenko ira na kira sembe gusikire nire twarorira abarayi abange mono bali birogo bono iga bakuru Christmas gifts watebire muchando tuyo lakini abange so mtandao bachakira koleto mjadala ahenga kyokuligera lichibiche chiriye kerokora abarayibu na balito chorete bono batubekire bome ya mongo to abara masingo to abale bintu gete philanthropy no kororera abantu bamina mabera gose nencheremo yoko nsako kerigereria kora from lakini atebanga goshenda gera is not bad but intention
nerembe ninki yakora abantu mbare batayito kurigendo kunga popularist yani aro kana ngero no meya lakini umuntu ibade eri tukelimo ngakorera ngaki unabona ntebe ngana chire sei no morense muri kwenyara nakorete ire ndagira nakoire ndagira nachire tinagokonya ubona gusiria takironya nacha nkoendagira nkobori no bwato mugondo akitokore mu mugondo uyu endagira ya erworo aiga abana baranga kibale ngakituranyara gusupport family ye esuke etabiyo koego etabiyo koirera abantu koira gwoka ta gotokonya lakini wika to stretch beyond okurwa lakini atebanga wika to igore chipara ukatobeke chistima wika to jirigereria ngamechi yengaki igagera bono asera karte kurugas Johnson lakini ayo murai no bwate opportunity yo correct investment nagiakagara togochoreta uturi present oira maramishi yaito na kurigie njera ngakyo konya abantu bam kubeke kura ase kenyoro torosie yogate tobe omuremi atware chiombe tumoye kornyetie gas igo tuturwa twanyete ngabandore nganjengo bareta kenate bateritanga ninga twakorire ko babataka ngerine turagambiro kera ngo koretere ndagera wata bangoine ro moraibika ese nginjo yenda lakini utagetendeye gonko ya support na yengwar king yokwenda ko ye support ya ibika erinde nje nago support irimo nago tiga ko gutara natwaga twaru mwana kararo moko kumotarira wa mutariri mime mambe wa muteba no tarire sio koreki utari no abuno utakira kinie tabio gocha nakwa nagenda nakwa nawen no gotreto butaka na ndo butaka bora abo bobe abantu bitu cyande kama tukonsikia gera nyumura yo taracha gocha ndege tu karansinga kaindia gocha ungo mwana bwe kero nkor buse bwe nyoni iganyerete nga mama taracha bana boko kuguru mutaka tigatabo mwana bwe higo au kwegerera ndo kubwato kwirukyo kotebe nga akira noninze mambi nayo manya kwelire banta batota ba bugoli guba kerense bagende busyo murayibwinse nababegete sabali ko bayira Singapore ere Kenya miakere komigo si 15 uchikwara nsi ya Kenya cha korangiribu na Singapore korangiribu Vision 2030 that I've achieved so far. We were supposed to industrialize Kenya by Vision 2030. Kerengere kia ya wate dream ya wate nengia. Lakini tuogoika Singapore onya turabeke mekakati gukoira. Para teye gukoira Singapore. Era kwagacha alironi stima teye gukoira Singapore. Na era bigite chibese chikogacha. Kasi ya saba sae baitu. Abantu baitu bachane. Mbarabia ba kubwata okubakuba go ikisinga ibirenge byo yabwatene bya sana vision yabwatene ngia sana togenda Canada Singapore lakini ukatutwale emikakati emiya egotoiro litanga ni corruption isire Kenya kera corruption ya chire atumuke bakaso mwana okoiburu na ro mwana wako ande okaso akorunga kubanga ndadio tandete nini utamale ya kubolinga we ni mbaya niambie utandete sweet na okondete we want kubeka emikakati corruption kwa serasira Kenya chibese chichigo siarwa enauri chisire priorities chaba Kenya nchirichi tutware chipara chingia tutware estima tutware chi industry to support kire community kubwatika no kuganya kwaye community johnson chuwe kaini chi community nchire chikanetie chinyore asikolis chombe ngikerege kongu north eastern kokunya chibohol antaranyora maji ngikerege kongu kokunya amachi nsemo cha eastern tugeli abarayi bakira abayana bakora chifa baja kubeka factory chisobo nyamire yaito uchi industry du ya posongo yaito industry tugwata ningorengerete nelinga nturatabuka kurwase tole elinde torosi njire yakwana Singapore sikogenda Singapore nekerenge likia lakini itangani goikatore Rusia bichuni birobo sibwaito gatora Rusia matobara magoraito tentumaro cha korogendo rokana kana Singapore. Daktari ekarabata turarigiri bichuni to birusioro watabire igore county gwaira nankali watabanga industry kitubwatora problem tu atwalire ntubwate chi industry chito tatebine chi chi factory bona chichinga chi industry chito kwanyora chinga gichinde abantu baenda taganyora chi minus esenyencho chinga gichindo kanyora operating cost ire igoro abaraye kera mu gwikaransa mutete ko chikwagenda bisi ngo twara muri chi blueprint
mwatwara ebirengereri byaino mwatwara amarora ino nkonyora ore ebintu ebikorosi kuna barayi baito etaba David bweko omonyene orabibekira ase gitoro ringa bichiko ba practical because nabora chiko tema ige yoko genda busio nyore n'umubasoka no koreta bintu bire gusi tuwenete gwikirana na intwe buna bakichukura ngo siratorinza chinde twaburoje asenge nchiyoko gania waito kule kweli tukelimo ndage dokorwo mu wekana wecha kira nyuma y'emyaka ebere gose 3 ngochora tuki director chigende otorigeri nga kecha yaito ekonwa echa yega ekonwa Mombasa in terms of dollars. Now director twachora monto ngenjuki no monto utakire koba erisori yaito echa yekera ekonwa Mombasa for example tabe yao ni $2. For $2, that is around 400 paka shiringi 10. We need somebody to justify nga kichiarumia ine paka cheka shiringi 10. Lakini wono muntu yotakere ko understand, maybe sachinde ta understand it. Nga kichiaruma shiringi 100 paka cheka na gyako arabana tugwa court cases. Gyakiro muntu ata ko understand nga yumu chando kurwa kuri shiringi echibere paka. Kendo yakabere gendo keresa kaya te kabere kunge subsidy. Nga a market ne ba dynamic ndobwate chibesa gete chigoto konya ku stabilize the market so omuchando tubwato monene no ringa ekero ebintu bigokoreka ninguroro tayari koranga omuchando beirali usa kurigereria karo warenge school ya primary koro moke mwana matukwa ero twenga kieto ntu abwata abana getabare bakora mapendeleo wanyoro mwana oyo gatangaine lakini wasunga kiara ko batangane atari omongaine because sina bwato bwa mategeto no mwana lakini kyo kata final exam wanyora abwate oligwa akete ngatari bweta wanyoro etira yugo akarto ko chora bara ito ko chi director bako ngana kurire chaye ito ukaturigire nga ningo bwato manye ndo chora tinga because yo montaro monto nga because yo yaro mwana ito nga because yo yarwete nyomba ito nga because yo abwate chaye ito amangana yobo ni wecha mboga netie obongaini bochiet bore motwake so kuriya ya samo ya centro bago twake renchi ntambe sana because mbari ko chora monta senjo monta ko chora ko chora baro monto understand it the international market ngakie kogenda ngakie dora kero to kwa na $2 chwese chinirenga ngakito ko convert kero monta ko te binga ntwanyete cha this time of millions can it justify nga abantu batano ngakibo santo ikomi ngakibara nywe chai pakabaiki this millions igo muchandoro nelinga bantu baita bange iko baira ororo monta karanse buna twaka tware myaka yarenge parliament monto na parliament garaire epiri yaetiwa ero gotabo kwato tabunga ngo 40 katameti piri enki yaetiwa jet igo njengo tanga karto ko chora buna barayi abakichukura nkorara tule titokoranga ninki tokaneti twaligerie binte bya twaligerie obokinyomba twaligerie chibesa twaligerie nebinto bitayo twebanga omonto yo twamotoma achikotorinda chibesa chitu okay anchumuligerie kwegure responsibility na gose semenene nelia ayebwe komonyene bunando chagale goteba nande ntwa kwanetenga kindo murayo mukoro wense America ale goteba nga taraburi America ngi yakore kure bolingi ai wakore America na gaigo mugayo ni ito David nera goteba nga semenene nayo bugate na nene monekero bugate seme UNN no bugate nchireli okunyara kabago koranga kieko genda naro ichitri chiteke merongenene kianda asimambia bono na nigo tole no mugeni itase studio aselieta David oirere oyo nando manyekanite buna arasa daktari tsitendete gukwanira igoro ya siasa kale gotebe mbuye ito nero tukubeka maiso torole ngitoko genda gusio na nimo nasagendete goteba ngamo Kenya nabwate responsibility yayo yokoranga bwagachire ense agenderere boronge nindo chibali mugendete kwa kesi mingo chande SSM ya kabiri tonyare ko batuko bwata chisimi chino asimabuli ya birata tumurabe mu gutwara kurende asemambya bono mwanchi muri nabo kubike kerengere kiaga sensemeli SMS 0788666663 na namono insachinde na birata ko murayo yo nabora muganike asikinyorukia onye West mugiranga abwa saguru onye ore tali goikera na ase chisemo cyose kekwara mwanya bantu naro mugoteba nge constituency nene sana nega neti mutu ara maputa mange mugonchuka nese binyoro na goika kirasi
lakini bone kerali gaiga na bukunyara kwa beke kerengere kia gutunyara kwa tukumubulia sesemelia WhatsApp na arna boto mujumbe yago na boigo mwanchu muligeri na bako genda sensemo ya Facebook o subscribe amini auto follow bune Nsoko TV na boigo ali sensemo ya YouTube njeko ko innocent nyago tate kwa domo tumukumusini ni David Daktari arasa no ale gaiga kukuwa na tuligoro yoborai talibwa West mugirango yoka lakini borai bwese tokoirana kora kwa na turudia mwasinini yama Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara ndaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika akabwatwa Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lya email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Ligeli chatigaire sano nemo chibe chinse isato chabono mambia na ase studio nigo tubwate umurai David Arasa gakuru West mugirango na nemono twendete kuligereria ali atungete uburai tiganda rateba lero siasa ngo ikwana tole lakini ntekende tutete kuligereria bwana David no burai ngakitoko borosa bonyara ko babokororeka no burungi buchiase aba Kenya na nemono mugusio minta saberete sama tukamangu mugusio beruko bolia mangana mange ku 1963 tali elirioka nonya ndia bagaka babwate chitureti chiabo nagaguru batengo murai oyo no mututukano oya ise ko irwe sekina kire na bara abase ko gatoro benjira ya tagete kubwatekana ne getabe gete mubuku igona bukonyara kabago kurwe kerengere kiago mwancho muligere yasemambia bono namba ite studio no era bwese screen 07886666
63 onye kobwate iboli rinde lyonsi nabo kunyara kaba gotwa kiresimi gochagaiga muraino ale gaigeli tonyara kaba tugukwana nere nara bali bagatema gwakase mambi yabono ndara ligireli igaiga akurukunga bwa Kirensoko nagokire korra mwishimiwa rasa egento indatebye abanyamira chora barai ba amaroro buna rasa. All the best my brother oyaguruku Melin Anunda oyuno Muswati Anunda ole Sensemelia ya Kajiado oyaragu ngwanda igoro y'umupira wa Innocent Algeria go yagete Sudan ambuya mano arolire oyo mumanyi na ziporo ye ka serikali ye ne tiyagete tiyanche timwana inchi pi nigo batakirete betakirete boka abanyane lakini tigabamanye nago tiga Kenya anamono abune gule birengeli bya yakale gotebanga nigaruche igoro ya serikali agateba teganire tyo mwana inchi anamono negatia bali banyara kwa bagoswa asensemelia yo mtandao na gututumira SMS ngogenda nda SSMO ya Facebook na kuligerelia mbara bali banyara kwa bakoruji reaction cyaba semambia bono na bali basoira sumurubeli semambia ye kira Dennis nindo chembu ya mono kuruchinse mechi chia na Kuru Salams Club sawa tebani gogenda tegutubwati na anamono nigotegere tomogeni mititei hapa Nandi Kashadunda oyote Gregory nikiwa Mitetei agateba nigo agenda tutubwati kuruchinse mechi chia Nandi nigo ari imeyo murubeli umoncho muligiri nabona agatebe nabo gwa kesi migo chagaiga studio uboli David Liboli nabego toka ku West Mugirango Liboli ndiro rotete ko mubolia rende bagateba nga kirumonto bwate kirenga nabwate nero libagali yo kunyara ko bagakwerera nakumanyia umuligireli natagetenso SSM ya siasa ya ODM twararase bwango iga siasa bono nere ko nabo define kekora none kero ko lyobora ibagateba bokwa gachu siasa twararire ikiama gyo ODM wate abagusina intuntu bwate akaili gaito kagenda tena koragera nga kyoroje aje tutukani kero tuna okora magana siasa ya ito ya Kenya with the demise of Honorable Raila Oginga Odinga ya turned it into another perspective because igarenge bune kinkimeka bono esiro yarenga ya ruro ni nyagite kuriretia discussion cyane pipiria sakoligeria nana karo yoso almost kuchikurwa sense abaro kiuba emba cyagite kurwanira ngana mu buchikoba monene ningo koba mona abandi bakabandi bakamujewa kumuringa monene mungina akomya kango yo matagabera bo kuri ndo abera kokobe with the absence of Raila kirumurai na firetinga ntanga inje naba kiongozi ya ODM na into aba na inchi ntorigeretinga direction ki ODM eko take the president who is President Ruto na arigereti ODM ekiagereka roro cha serikali amasikonyegera asinini Raila na eromyo getaka mukonya ko stabilize chikura cha 2037 will be regional based region igete ngakia akoleta chikura chiangana na ngakiego chikobeke backup korosia serikali ere ote mirakomya kokobeka chikingi pin is also focusing ODM as a key factor asobora ibwaye bono na buchimotu aita ODM amoy support yonsi amoy ya dismantle esire gose amoy nusu abara ibara ODM because kiromo na to borai ayo magane ne kesaminya semane ndagana there is a possibility kero koligeria ODM kororage kubutokana marakabira urusagi oromoro kogenda na no murayo yomo rusagiro no kana no murayo nte to kwana ngambaraiki ekiagera there is some discontent ugotanchirana utaisanika kirumuntu nare mari oroche ngantanga no nyango utura atoira segete na bande mbaro baroche nga ga story mo biata gazeki tole lakini the bottom line linga abantu abonsi baligeretyo borayo okubani kwabo nkoroki no kubanya kwaba na inchi usono kubani kwabo personal because umurayo mya no muntu bwate ubone to twata the skills na nembwa
yokugania kurwanirira abantu babo na kubara kogenda ase aroche ng'a no bunyansi borobi ya togochikulisi. Okay. Igo ODM asebonerie tuchumuti gaiga nechiko determine oborai bochi koba 2027. Oncho muligereri nigwete nero tebire 2027 bado ODM nechiko determine ese ekogenda guchina na mono agatebanga muyu no bugoiri batete ko bagalitunda abateba nabaraigete atebire asili tukulia lero takurumarieta kagerete tucha konyora litukulinde nabo gotebe bimanyiriri bya barayabu duchake ko bagenya metora ngakie kogenda okay. Kibwato ngoko iro mutu yebona lakini Simba nera nabwate litunda ngete Kisii County Simba na mono gusi nere ngusi yari nera arigereti yaro basenkia wikera ndoko mayo senero cha komirwo senero ramire bake nturamanya akire nena abwato batabuaye kiagera kirumondo nategeto nayo tete kobe echikoni ndaho tete kobe sitting room nayo tete tate banganche nkoira na bedroom baso kiri ndagero nego tabanko kana desto igo bado siasa yo kubwaterere goti omuntu ekinekyo kiabeiro muchando ase oborai bwito bonge ekiagera ayebie komanyene turegena ebikoro byao ntubwate okubwatira kuria atebiri ngantarire ngotambukia no ntubwate okubwatira kuria omonto agotarire totamanyete oso no ari maega yao na ntubwate okubwatira kuria omonto agotarire atamanyete ase atarete lakini erateba ng'anche tiga ntarire ase aragende gochinana gonkurura ase gocha nkoreki goichang'ike okubwatira kuri okuya nkori omonto agate ng'antarira togende komo ekiagera ngogokochiare ngokomentare ngokworekereria ng'aiga totacha tachagaiga eketokuna kuneke naye bonago gotebereria nkomento robo ng'aini bwao bomo turi ari ase warenge lakini ari ase otarirete ng'otete kwebisa omorayo yamochani atamboke roche nabo okonyora nyangwarenge mong'ai nabo okuguroche gari iza chino nyore gotiri gwatarete achwerekire gwatigaira bieka leja tanga kyo so omonto ntarete kurumaya gai lakini tamuroche ane mbaro batarirete orengeti ngo gotamboka kongi ngumbu nabo nkonyora nche na akonye kya nabo ka ngumbu garia diwoke ngo gwatamboka mwaikanere ubwatoke onyore ngatuko nya gusaba iboni yaon nendo turungana uchise lakini akero bwatiro kobako oragendare nekina kiaburira barai baito kwegeria barai no there is so many young people, the chances are coming up and the generation now tutakirugo twankeringa we need to mentor young leaders for tomorrow's leadership. Murai raira kararu etoro risa kuri Nyanza region yatigaire vacuum eratuira nata 15 years oja konyoro murai okoreto mu Nyanza na Western amo so kuri Western bado mbabwa tabarai batigarite so kuri some region central barai batigarite nya gusioroche modo na okorera tokona waka nkurunya charu eto tokona korosinga ngange tokona ntumurayi to tocha gutarera elinda koreki so that yatongusa atoleta ntobwate that capacity yo como package lakini so kuri eringa tokana kurwana ngaya ta como package mwake muniaro kurwa nsemo gaiga neto tenga ukato tu arobo mobumo gusi lino murayi to togochi kwa chinguru tomo chinguru chonsipi nera tu ari chinguru yoga tabanga na nche nimbwate abantu baminto bantu gegete ngora monya garti nkogunse nche bieka tagete tukurane na siasa yende tumaga sobona West Mugiranga asinini abanogeri bo gusi barabange sana Nairobi nebwate branch yo monogeri gusi nero nebwate abanogeri baye tuikire se community tubwene ko twara umurayo yo mugose tutwara abanogeri abanga abange kiri umuntu daria kakonoga kurwa totebi no yonoga kurwa twagenda gichusi inki yakogera omonegeri omonogeri oborabe entrusted on you because of yembwa yao ninki toroche me yao kiragere twegene ngana yo monogeri itu oborai bwao no borai bogotora botoire asokwane waitokole Musa gakobo monogeri bwa Israel ekiagera okogane kwayo kwarengenga no kurwanira abaisa teri eroga ntinya sa omurangiri lakini zo kuri sabari ya yonspi ebituka korera unjira gabeto moremeri atabanga ncha abantu abo kankoreki baki asentakira abara ya bange twatwarire gusi uzaso ekesa ukyomo gusi
ngono batagete kurwanira asokugania kwa babanyene nga nza koroka no murai ninyole platform yo ikirani okugani kwana nyandi twari tumurai yo kurwanira omugusi actually gusinto tobutabwati para tutabwati pana ni twabera ase serikali myaka mingi gusi into tabwati industry na ntubwati ntutokoragera Nairobi into kiyaga kya Nairobi in terms of chindagera chikorgusi turatiga kibando sebinte byebike so ntutakiri totwara umonogeri obwato korongera kwa tukiri twara umonogeri ogatanga abantu baito ngakitoko bakonya erinde ase bakogenda ne baisiko bagura mbabwato morembe mbabwato komenya kugosesenwa kyageramba manyete nki bakora mu gusitari muntu utakire kubwatwa koboko atebe kuragerirwa no muntu akoye kunga hekyo irwanire ukigabo riye kimata tubegete Nairobi riye kinyomba tubegete riye kina ibona kero kwira na ariko twakonyoranga nturanyora ground ntubwati asto tacha ikagera barai basinyura. I was talking as a tiende rine watabanga ekero packet ya korosigo abarai baitombo benet ko ya understand guru ase chakirite na yego chakira inkyukani ko bananchi mbatagete kipara bananchi mbatagete stima ningo mbarai bauskaine so that ko gocha parliament uja kurwanira wabwatirie ngombe ya paka wayekire ase kunywa maji akindo akonyore to goikaro jo bolinga chombe ngeka kitaracha ni ngogo chiretera chicha kunywa maji chombe chigasubire geti tomanyeti osenja subore to sinja subore. Okay. Kwana rigoro ichombe gose tomanyeti osenja subore to osenja subore West Mugirango ya Seino nera bono ntete to sororo gekoera ndo chitigalite chiteke 24 mu director itagontebia asini ni Mugirango amini mu West Mugirango yo ngakiagendrete in terms of development nabwo atabara bakumura asiboniga kuchakira mu MCA mujumbe naroro mu senator naroro no baga go etese county ngima mu West Mugirango ngo kunaroro mugabana naroro count of possibilities chitaraba unlocked possibility nchire Nyamira abarai mbari Nyamira lakini tutaranyora abarai bago tutambukia batuire Kanani rigeli Nyamira yetu ne account ya tora kiseki tariseki cyamagendero njanga tariseki cyamagana ne seki cyebintu bindebya ekyagera onyendi cyangi seki cyamagendero tagatwara ramagendero asenseme ya mikyagera akerese yamagendero mudata nga negento kirwarwa sabe koko ande sonya tindi koko ngakio kurigyo kenyoro togo chumugaba naito recently nego kwana ngatimbu ati bantongo korna bwegas bomba abantu bakondwane tomaito sinekene usininchira nera kurigya koraki irwanije togo chomo chumba baita babeiroro babeiro akini ntorarura tokoretero chipara chipara ntubwa tumuchanda bono gware karochi aba listed Nyamira njarenga se list togo chamagana yestima njabaronje the last mile bado abantu na baita bange batabwa testima ngiya kogere binte byonse bikoba ekero towaka ekura ni quality ki chomurai to kurigereja isai to murai is born oso murai is made. Okay. Onyo murai yo taiwuru nembo yo murai murai yo yontu a moment takabo murai omura ntondo orure kurumo inoro renga abantu mbale gali batametinta bakoro so irero mwamo choro kubo murai dabako benya yoro sana aliendagera twaga kite nyomba tutigare tuchandegeto. Okay. Ndete kubulyo mu West Mugirango iga tigango turigererie chi quality chomurai togochora. Okay. Titochora asenge nchomo kiro montaje kyagera kiro monto naganiti lakini umuntu yo nabwate chi quality chogotora nabwate chi quality cha integrity nabwate chi quality chogotere kuchogoikerania okugani gwaitu nabwate birenge byota banga onagenda nchiko konyama na in the secondary mbara ibawonetyo omuntu ikyagera democracy is about people ni ntwe tubone dogoteba ngomura itoganeti neruyo. Okay. Tumubwate tumutate ekera kwa akobo mwenenu ama ntenga tuse kumubwate ka wakiranza ngakugani gokora kubatika no kuganya gwaitu. Nairobi ngochere ya chenchi ase bagocha basoe bunge kera basoira samagacho ye bunge lia Nyamira gochenchire abo bantu bagotatera umurai batebo noyo ito twa musibiri ogweneire
kago ikanjira gatiago jagorine V8 yo maete David na bora tukute chata kwa bwatera ba West Mugirango obugolie chate ngao ekero bwate vision no gani ko yekerania ekiagera ngo bwate kerenge ya kwirita okay chi vision kiro monto na bwata na spend milioni 300 as a campaign vision ya ninki yo siringo chikoirania na ochimenta chisane nyegendere ma bintu byane na spend 5,000 vision yane yana irete nchikwe koligia ndagiri abana bane ondo chire ne vision inga na ari wanda na nchenyu gore kenyorigia itontige legacy so igo kiro monte kerawo chabwate vision nabo ne ko bantarogete tibia na koria rio monto yogo kina kwaya because enyo gwakine to kole mekora tukondiri urai ke goronjeriri embwa ne eria kero koria eria human temperaments echirenya na monto yonyore koreriki no teba ngomo chencha besangwi ntako besangwi so igono na kero montago cha sobura ikara morigiriria nga monto yonga kikora gukina kwa lengo meta abantu na rumanyete no nesku wa meta nga lengo mugesa monto na lengo moibisana so you cannot expecting na cha ike parliament ya oncho kino monto na ro gukina orengeti nga njena konyora kiria ke mbade skerebo yo minto tarate chirongo nga kera kabesa kare gocha kare kurangiria barai bande nga gasoire njo so we need to murai uliretinga abantu baminto nga kingo koramba suki okay tusuke kurwa togenda asigita nje bongo soka isike ngo tebanga seito metera asigita agibone kera tubwata barai bara bigosi ngo associate n'abantu because tudete utigerigase tudete abana baito na barumambe banyora sibagutamira nga kitokorosi West Mugirango businya mira county yaitu na intwebe county yakabade mayat na kirumo watebire ko bad mayat na nde wantebiri nga murayaligirirwe bikora kutatiga ngo kubolie batiso nero ro kwanda kwa batiso go unchuri kwa bo Kristo ni batiso nero ro ya siasa kwa maite go chanti bintu binde go gosoro go konyora bono go gosoiga ali sunroof go kurigiria abantu abange bono konyora nga David oletire binte bya ebatiso no batiso yo Kristo tali ko be kwa machi no ko ba converted spiritually ni tangani ora onchoka kuruime yao chibatiso togo twara necho ko be kwa samachi iwo monta kurigereria chibesa okay ondorigereria ngoyo ninche naikira okorora buna abachinga lakini omonto re converted kuru day one ojetenga anta getokogenda nchiko kore bintebi na abatiswa tagonjoreria abugagera there is that consciousness in you egokora anya turi omoibi ningotebi batokonyara koiba igo gocha gotetemeka inyorete ngakie mo tianko mowe kanonde klasi me na wakora epepa get ngai kai mo bongo bogasieka kole monto monene ino monto manna bongo bogasieka nchigwa kesabu nga diswali bonde ko runga kije nzikolengerere monto yo mense makandora maberanda kito kurierie kya no kopya na bana sinye tukokopya ikigera tinali titati nature okay so unkaira nanchibie kanga tumoka chitake kanke bongo bari bokutabuka kero gwataboka ngakora papa ya nenga ko so ginto kerio tari nintema gukwegeria nabo kerago chande togotwara morembe nabo giyo kumisa agibona abantu abaita abange embweri meto to kumanya omonto embwa bakenga kiaro abwate chibesa okay nari okumanya ngoyo embwa yati aringe omonto keraro mutaka garabe bunari raika agunse ya akweberenga gakinga besi ga next week ko nende chibesa ko komwa konya chibesa atenga bono beso usiringi bena bwo kongera rira ga chibesa nga twararira igonye kinkumaethe ko omonto mia you maintain that character bakoma no change ogotema gochenjera kini that science ya okani ngango sirole nagia ko garanga simeka imeyo monto embwengia keraro mwana kerao kina takoyia mancho muligereri niwete Daudi omenyire na samariko na nemono atebanga chingwana chya nyingi au chibeka samangana yokuligereria oboroso bwe bibilia na ndina boroche boigo nindo chikirese ngwa kamulinchi simire kini senjo twali gukwana twali kwa batugo kwa tukobwata bora bwa kesi migo chaga igaisa chinde nole West Mugirango isa chinde no tete kobolio mo rayo tole ase studio nere se mambia bone namba itonere 0788666663 namba nere yore se screen na bwa kabona bongo bwata twara motegereiro sasa moranirekeria bwate se mambia bono litonyara ko batoko muboli boli lindo rato ko bwate balikire se mo gwaka ntaka bugwiri bono ngo bwatande
mo direct tugagonte bya mesire na bongo kobeka sembeo tunyara kuba tugukwana ili tunyara kuba tokoranga twagenderere busikirese bagwaka tugukwana nabuga das nyugo kona cha na haro rio chirega iga soko bwakire Kayeli Yogirie TV Kayeli Yogirie TV soko bwakire wakire uyo murandi mu tangazaji bwakire uya na injero narugire umurandi mutangazaji biya bakugutugwara dera uyo mpita mutu kama tuera kurumanga bogetutu akimange agenderete igo menyete tika ono nare kuburi umurayo itonga ki usimbo kongitu bwate kwera bono ndoje nga utubwate muskoske menge na barayi baitu barito chorete ndoje ba bwenete gotokonya chise mo chinge ndoje ambari gotokonya wiso gotara buna se kiamwa ige simenyete chipara cho speech bwate chi street right na echi bese chunga getenye chikwewa bagabana goseke kenda babunge pachibwate enseme no kabako buchibese bune cho useze itubusi barabumbari kwa kwa se ituchipara buna bono yaisa Ndebe ya isa ebwate primary school, ebwate secondary school, ebwate boarding school, ebwate tundubali, pale ya moyoka tebwate ne street light. Ogenda obisi adi mu store giro modisi timedo na bakoro kubona igara kini no ene pale ko sobo modisi tebwate ne rami no more mu myaka yonse. Ogende manga yebwate ani ebindu kuri gwaku ngiyeto sumbuete kuzindu akina mbese chintori konyora gosemba kongitubwa ensemo yebunge you know the gitutu north gitutu masaba se murayibu tukuruke ngokali okay pia mwana kwegura bakobolia elio kwira ne liole tikaturabwata noyo soko bwakire hello soko bwakire hello ninko igwete soko bwakire ninko igwete soko bwakire hello hello bono tigatukwa nelo paka tukwa bwakire byo mwaka hello akanando butoro mai wa kanando biya nigwete bakumeti sana bakuru Nairobi Kiambu banyora jire tamak nechi chitaya nchiro bagoika Nyamira buna inu mate nungete nini mule county me West Mugirango nimo into headquarter chitaya mwa manyakubura bagina bakogocho bagumitinga umuchando tubwate na magendero ngakie wakachikura nikitogochora na magendero togochora usoro mufuko togochora tigandara kuna chasi nini oyo irole irese njokora nabwa tekirenga hello soko bwakire bwakire buyandi to kwanere hello koraligie network kwamba korekane network ya igusumbua ligiange network hello kwana yende network ya iko na kubutora James tiri ko igubuya timanye tigosene network yage bwato muchando simi yage kuna kubutora butora tidamanya gosene network tema go kwana ngoigu na majiro ko igwa gwekero kubolinga nene simi yane bwato muchando akabuya okay mbona oi tigango akebuya soko bwakire ala soko ngakibwakire wakire buya ningo to kwanere Kayeli Yogirie TV ya James Nyerumo kwanere ku West Mugirango ngaki West Kayeli Yogirie TV bono ku West Mugirango nyamaiya omoja tubwata mbuli ya muchungo ina ki Kayeli Yogirie TV lori bono Kayeli Yogirie TV ngayinde Kayeli Yogirie mbuli muchungo ina ki aiga West Mugirango nechise chinde ndikagweka ini nechise chinde muna bono ogenda kuchinoti ogenda kubugetutu ndiri tagweka ini West Mugirango aga kuchiwa chingao na nechise chinde cha kuchiwa chingao okay aga ko garoli je muna bone pare kurumiruka yagenda kunyambambo yagenda kuchei pare byo tiana kunyimya kayo sibi omuchumbo tari kwa kuchibes okay
chibare chichase ito umwa mchitale milio wa konya musie ito na zilete ntwanya to mwe musie nto kitole merwe sina bodi kutigara iko paka chitali kole. Okay, mbia mono. No mabuli kwa buli kubono wasoira obisi. Mbia mono aba. Inse yu ya West Mugirango ya tebekanete kali korolekana bunanse chinde. Abantu baminto abakongo bonge obowocha ase ogotumeka waitu wekura. A constitution yetu etoete libaga lyogochora omurai nyuma y'emyaka 5. Lyogochora omurai. Talinga muntu onde bwensi. Kero gwarenge skuru myaka yetu yarenge standard 4 and 5 liswali ya kulunga fill the blank spaces with the correct answer. Not any other answer. Onye gwari gwichuri gento gitari ngo okonyore no. Na intu nabo toire emyaka 5 ngekore yaikire. Rigiango murai. Erieto murai no muntu bwegenire no muntu bonete kora abantu baitu asenchire gwenete. Okay. Ebo mochumbe, ebo mo MCA gabwate chi responsibilities ato. Representation, oversight na legislative. Okay. Wairira maramishi y'abantu. Bantu nkore abari chipara. No maete ngiye pare yego chakero umera kanyarose. Okay. Aye umwaki ekure kero wachore to muntu ki wachore to wachore ta singe chare mu muromino wachore ta singe chako urete gitamtam wachore ta singe jo wachiete polling station okaboli abantu ngani ngo muigwete wake nga ogochora kwao nkore kwengenjo otene no gotena kwao nganjo murai ntagetongo kirie nembwa yaye ne bikoro byaye noyo oyo moke kogende chiro ogochikogore ngombe ya mabere igo kogenda gutagete ngombe ya mabere utagete usine bikombe 10 usine 20 onye tubwatyo musimamo nganche ngombe natagete nei nabakonyora umuntu ndakone eri agatego none eri yo yeiro yerageri buyo yerisi buya mambi yako ba mabere. Okay. Nabakorete ngombe yuganye kwa mabere akoreki aburi igo ekero tugwa kachikura ntubuna aba West Mugirango bunaba Nyamira ano imechane etego chake ko chande ngo beke bujanire liboli libuno muguru lya boli ensoko bwakire wakire ngaki kwabo kire ningo to kwanera yo butoire kabwa tegeke bono kwabo tebire liboli nga kwe wake kura igenteke natwanyorire bwana David asama tukamange buna nakwane nabarai kurto soembeo abange kera bali ebirogo bagataba nche nabugetekerega kago ikalio nyore gento koleteki kyonchulirete kwanyora gose example ndwe kwanyora umuntu agotebeke ninche nkore kago ikalio nyore genteke nkelia soro beberu wae ekera soro beberu wao bono bune para neri ywe koboligo no tura service within the powers tirigo na koligereri ngaki yaya na inche gocha kabo mujumbe noroche nere within docket yo mujumbe egera nto nakobolia nakinate to chanko tebyo omuntu ogochora komatari asamagendero yense abaikoyo ngochora bara abantu baroche nkibande tokora nchebuno muraye docket nera toketeriana lakini obwamate bwane nabarayi bande ngakibule nakinang influence bale kurwa miruka ko yana nyambambo yere kategori gani ngaki nkonyara gokonya bune sema yana nyekere sema yana litanga nakinda totabanga kende gionse kega koru Kenya ebe nate at county level ebe at MP level ebe at MCA level starts with a budget mo injini okera mo injini okura ayebono murawe go karansenera agotebi ngomwako epacheti ngochora ibintu etokora neke motene nchengwari kumbekera chipale nechi ebe no MCA ebe no muchumba ekiagere pacheti nere go determine amagendero na ndondos egente tonya kegocha to national level okibwa to national level asaba engineer bale bagosika kegocha to treasury okibwati kegoja parliament bono bokotena kwatonga kichi pare njabe ke tuchibya sichanga nayo lakini to ka parliament yoso korere pare kuru bonyunyu gocha maybe
bosiango otamenyete osenja abete plant for buna bono kuna ngwaindu tore ngari ngaki ngepare ya pondeni kogenda magombo ngowe kwere pa era mboli abantu which budget kiagera njabe gutwase budget chiba singa ichucha kuru ne president kabwate state house yo kusoko so igo abarayi baite kero to kubatuma bagenda gukora imirimo wikaba manye stages ya kirege ntonga kigegocha ngaige kuru ningo bwata powers ngakingo ya approach ningo no nyango utenete ntonga ngakingo rosyo bwa amate bwa no bwirwa no nyango ndore ngakia konkonya so that ko demand ye gento go manyete nga chinguru chai chigeta weaknesses yaigera nabo kweresa abantu ngayigende ko twakebwato kanyora nkerese ito kerege kurwe Uganda lakini ntaketa torosie ekamati ekebwati guchigaiga torankitokereta for example na one estima last mile igera amako yo muchumbe ne president so akero tori konyora estima ya last mile tigango turi yo muchumbo anya ta kunyara ngakiago toira as a minister eusikaine businga kiakorigie kamati kogenda as a minister eusikaina abantu bane kenyorogete babwatu muchando tindu bwa this provision because gende ndur ko kubosa mayiri yangu akanore pir na grande ngo umurayo gochora okugania kwaye na sabantu korosono sokwayere byo komanya okay gairete chia bitukire gukwanira gabwo gasogata umurayo ochora na kogenda kurigerera buna bona magendero gwatebire yukurutota yokubika chinguru cy'umuriro ase chinsemo chipara nchiroro yatwirania silibulio abara imbale bali bakorekana barase serikali gwatere no bagonyora libaga bagenda somo waziri bali bakorekana lende bagote bakugikirie serikali bicara mbabwate libaga lyokogenda na baru bakaranzira mu waziri mu bulingaki yakorekana nibichage osoka bate balero innocent bachagire gutara na arasa ebe amagenderero tabwati mbebe okay amagenderero is you are right it is not enshrined as a serikali erigeti lakini atenge kerokorosie budget no bwate ne abaturi ase serikali no bwate capacity yo kuboringa kibasi cyane cyabego tuchipale ko rupondeni kogenda magombo ngayicha koroteki yagere binde byonse bigo ja parliament byanda chikamati okay so asabwe serikali era bugwe we are coming to everybody ga tupage ini tutwale bintu byeto a share an equal share of resources aya kyaibone liogire tv gakora kwa ngakire mono kale kwa tebe network yali ngembe kayeli ogingo tegerere hello soko hello okay wibono na kulira abu chiatigirita ikaisato sisitege chisato ntagete otebyo mu west mugirango igoro ya ebintu biriagenda kubuli yakora no gweta gwasangirira biriaganetie matese bucket list yago ngikeli David yabogolete na ndengikeli aligerete getanyarekana at least kwara one of course ibintu abagonyora ngwirorero mbiamono murari aselibaga ndeto kwanero mu west mugirango nga west mugirango na butoko yonjoria west mugirango na bako ba Singapore yaito ya Kenya gento kirege kongo kero tubwatu murayo bwate vision erengia andeka tubwatu murai ochiete wakorera abananchi emeremo orumo somba bw'abantu ekiagera gotumire gokorera abananchi okugania gwekenyoro kiao na ndobu mongaini yake wetania abananchi kobara ngayo bonyansi bure bakogenda kulisi chipara chetu west mugirango nchiyo estima ebinyoro nebinge betabwate estima wetani abo ntobwene to gutwara na intubo industry within west mugirango nebyo turabikiranie ekera turachora umurai obwatembwa yokugania gwikerania ibintu ebyo ekero tubwatu umurai tugwake kuranga umurai twachora no umurai yokugira gwikerania okugania waito nigo turanyora amagendero nimbwate vision yane yo wonjore west mugirango ntige legacy era inyura semia kemenge ninde tokoranga tura industrialize west mugirango being the headquarters ya Nyamira ebenere Singapore yaito togotamera turika abana baito chigas nawe gochipara tuigure bune kunyarekana tito chaya omonchinia okura omonchinia okere kiagera nero bwate egechiko bosinero bwato moyo bwo koira asotagete kiagera konyore para wekayibeka se budget erinde nawe kuyirwanira ukimotwe kanyore estima wekatumanya ngani ngobone to forward erinde to ikera yukona okubanya kwane nkolinga mwisa kongari baga ningo jori west mugirango chipara chirito kolera chinyinge tunyaka to chikerania nabo igo ndokirie environment ya sabasaye baito na komenta basaye baita soborai bwa mambia tutuliga igaso komenya ase myaka yonse
tiatorigererie morai kitogochora titorigererie chibesa titorigererie bokenyomba titorigererie obonche korenta choro omorai. It doesn't matter usina wachi astabwa chibesa lakini tochoro omorai obwatembwa eragere tuikie aswaite kogenda eyere kanani. Tomotegemea Nyasaye tomotamere Nyasaye titochora aseng'encho omonto agocha nechi pistoni 15 gose 20 lakini tochora omorai aseng'encho togetambagendo chipara chitoke egasi etoka ase abana baito nabo igo torusia obotaka ase ebinyoro byaitu. Bia mono kwegure chine chio senkwana ya David Oirere oyore daktari kulige kirogo asenseme ya West Mugirango mwancho muligereri. David igawateba innocent I don't come from Nyamira, but when I went to Kitutu Masaba to a place called Nyamakoroto, on the way there were so many small feeder roads but very nicely graveled. For Engoko in Kitutu Masaba, I give him credit. Please, I come from Bumachoge Borabu. When contesting markets yourself, if not criticizing the occupants. Bujamano in David korutinse mochia kisi urule birengera libya ya tebanga agenda Kitutu Masaba akanyora no ichi baranjiri chira murakini akaranga chibekiro mora mwasenchire endonge mwancho muligeli ni matikero monto natagete komanyekana ensi ya Somaliland ya Victoria netukurwa asensi ya Somalia umwaka bweli ya machimikia ndamerongo kiandane yamo igabano yamanyekanire nense ya Israel mwancho muligeli negati yebintu biringo gatebinga bigendete kokorekana asensi nayo mugusiye kerota ete komanyekana negendera kobekelio giri yago na ndogenda kobekembwe ndonge ogenda gukora biru bwenerete ilio nyara kobago komanyekana na intugeta seni gitu gya Nsoko TV togatebi komanyekana go tubwatia sensemo ito ya Facebook tubwatia sensemo ito ya YouTube nabo igo kwanyara kobago so ase conversation chitu tutwara kira ase mambi omugaso magoroba ilio tunyara kobatoko basobwamo na koranga tunyara kobatoko agachana bunegesa kuyakareke busito go kwana nege go tubwatani tubekamo ili tunyara kobatoko gendera gwikira abu mwancho muligire nekiro mwelio bumurobiri bwa Nsoko bwakire litukulia lero na lenke no yogonkonya Linet Nyambane Diana gasote ebinyoro bya West Mugirango se ino bunyamatuta na ande bono lende tumira ne mambia somurobiri bwa Nsoko bwakire mwancho muligire tunyara kabatugo kwana mange na aroro tukuroberere ti umwaka gochikoera tugosieke bitabwe binagatebi bibwate chipeji chomwele monyonga no ale sensemo ya kabire ye studio kebati mwana ogorugu John kebati no ale sensemo ya kabire na Joshua Nyauma nera no ara sensemelia kubwatani na koranga kirigento gya goikereria taliane Innocent Onyango tumirane mambi. Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Mtazamaji ni aje nchini kumna toldi nchini tunakaletea show ya Oya Show imea Nsoko TV uchaka Monday to Friday sasa nusu weka chinsa chia saa 10 gari wana ndito kire December ngikirie Christmas ngakiri toko kabisa ngakiri toko ragera ndito ngira abali tumetange na baru gari so mtazamaji sasa mimi nakana ko shereke Christmas kiao ngenteke tande tawa time na make sure ngo bode safe andanze chokole Christmas kiao antonse so chokole Christmas kiao make sure ngo bode safe alafu ngento ya kabire gari ragera kabisa tu eli no time na ti o time ni nyime January na kuja hapana kuru January mpaka sai December tabire toko safe sense ya December kuna kichokire December tetoragere kabisa next year go chaka next year na bego chaka tunye bange muneko but for now make sure ngo ragero kabisa and make sure ngo receive for kusheriari happy Merry Christmas and happy New Year 2026. Ugo kwa kwararigo kumugaka James Openson Nyakweba ukabeiro mukoni mirimo o Lake Basin aboigo ku mwana ya Brian Sangai wetero mubaskano bwepara James nigaru musacha bumuskeceria Sangai bosiboli igari se Faith Kemuma ya usira Brian Sangai naboigo Emmanuel Mauti noyo mwabo Evanson Songo Tom Nyakweba Ubara Nyagusira Mauti Teresa Nyakweba Jeria Nyakweba naboigo Susana moko yoye Christopher Joel Dismas Jochi Obara Luteni Samuel Ochego
Nyagusira Maraganga, Joseph, Omweri, Joyce, Nyamukami, Wilkista, Nyangarisa, Naomi, Murabi Yaki, Pamela, Nyagusira Peria Mochorwa egati abandi. Emibere yabo nigera rusikwe nkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital matatu chitariki 29 cy'umutinyo bw'umwaka oyo nako enigwa Jumaine chitariki 30 cy'umutinyo bw'umwaka oyo ali Nyabera Muticho Ward South Mugirango Kisii County. Rwensoko TV nigo twatumire engora gucyase amati abayiri n'abasani banyagusira James Obenson Nyakweba n'umwana oye Brian Sangai. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 079082